Лъытэныгъэ зыфэтшӏырэ ныбджэгъу лъапӏэу къытэдэӏухэрэр, Тхьэм имамыр зэкӏэми шъуерэӏ. Дунаим и Тхьэ шъыпкъэу къыгъэшӏыгъэр зыфэдэр нэбгырэ пэпчъ къыгурыӏонышъ, ащ хэдэнэу, Ежь тыригъусэу мамыр шъыпкъэ тиӏэнэу фаем ыцӏэкӏэ шӏуфэс шъотэхы. Шъыпкъэм игъогу зыфиӏорэм изычэзыу къэтын шъуедэӏунэу тигуапэу шъукъетэгъэблагъэ. Дунаир къэзгъэшӏыгъэу ти Тхьэ лъапӏ, зишӏулъэгъурэ зигупшысэрэ такъыхэкӏыгъ. Щытхъур уадэжь, адыгэхэми адыгабзэкӏэ къызэрадэгущыӏэрэм пае. Ныбджэгъухэр, мыщ ыпэрэ къэтынэу шъузэдэӏугъэм Мосэ тхьэлӏыкӏом иӏумэт Ехъошуа израил цӏыфхэр Къэнаӏаным зэрэрищагъэхэм ехьылӏагъэу щызэхэшъодгъэхыгъ. Тхьэр Ехъошуаи израил цӏыфхэми апэ итэу кӏозэ, ахэр пыим щиухъумэхэзэ, Ибрахьимэ къызэригъэгугъагъэм тетэу ӏуагъэ зыфишӏыгъэ Къэнаӏан чӏыгум рищагъэх. Непэ тыкъызтегущыӏэщтыр хьыкумышӏхэм яхьылӏэгъэ тхылъыр ары. Ау ащ тыфемыжьэзэ, Ехъошуа илӏэгъу къызэсым израил цӏыфхэм къариӏожьыгъэм зыфэдгъэзэн. Зыфэсакъынхэ фаехэр, Мысырым къизыщыжьхи, джы зыщыпсэунхэ алъэкӏыщт чӏыгу гъэбэжъулъэр къязытыгъэ Тхьэр шӏу зэралъэгъуни, Ащ зэредэӏунхэ фаери израил цӏыфхэм къариӏонэу Ехъошуа лӏышъхьэ пащэхэр къызэӏуигъэкӏагъэх. Ахэм афэгъэзэгъэ аужрэ псалъэу къышӏыгъэм Ехъошуа мыщ фэдэу къыщиӏуагъ, Зиусхьаным шъуфэлэжьэнэу шъуфэмыемэ, Евфрат кӏыбым шъуятэшхохэр зыфэлажьэщтыгъэхэ тхьэхэр арми, е джы мы шъузщыпсэурэ чӏыгум исыгъэ амэрхэм ятхьэхэр арми шъузфэлэжьэщтхэр непэ шъухад. Ау сэри сиунагъуи Зиусхьаным тыфэлэжьэщт. Зиусхьаным мы чӏыгум щыпсэущтыгъэхэ цӏыф лъэпкъхэр зэкӏэри амэрхэри ткӏэлъырифыгъэх. Арышъ, тэри Зиусхьаным тыфэлэжьэщт, сыда пӏомэ Ар тэ ти Тхьэ. Ныбджэгъухэр, Зиусхьанэу Тхьэм шъхьащэ фэпшӏыныр, Ар бгъэлъэпӏэныр, зынахьышӏу щымыӏэм уфэлэжьэныр гушӏуагъу. Тхьэм инэфынэ дахэ, къабзэ, зэпэлыдыжьэу ар къытхэхьагъ. Къэтэдж, Тхьэм инэфынэ зыхэмыгъэн, нэфынэ дахэр Исус ий. Нэфынэ шӏункӏым текӏо, шӏункӏыр нэфынэм текӏошъурэп. Шӏункӏым къыхэкӏи о къэтэдж, нэфынэр лъэшэу о къыуадж. Нэфынэр непэ о къыбнэсыгъ, идэхагъи иинагъи о ягъэлъэгъу. Нэфынэ лъапӏэм укъыгъэнэфыщт, гущыӏэ дахэхэр угу къырилъхьащт. Къехьакӏ Тхьэм инэфынэ ренэу, Исус ипыйхэм ар ягъэлъэгъу. Тхьэм къыпфишӏагъэр уафэӏуат, япсэкӏодхэм афыкӏэгъожьынхэу зыкъарэӏэт. Исус ыцӏэкӏэ зэкӏэми зыкъарэӏэт, япсэкӏодшӏагъэхэр Исус рарэт. Псэкӏод пстэури ащ атырихыщт, дунаим инэф Исус къаритыщт. Ныбджэгъухэр, радио къэтынэу Шъыпкъэм игъогу зыфиӏорэм шъукъызэредэӏурэм пае ти Зиусхьанэу Тхьэм щытхъушхо фэтэшӏы. Етӏанэ хъугъэхэм якъэбар хьыкумышӏхэм ящыӏэныгъэ къэзыӏотэрэ тхылъым зэритым теплъын. А уахътэм Ехъошуаи лъэпкъым инахьыжъ упчӏэжьэгъухэу Ехъошуа ыужкӏэ псэугъэхэу, Зиусхьаным Израилым пае шӏэгъуашӏэу ышӏагъэхэр зэкӏэ зылъэгъугъэхэри щэӏэфэхэ, лъэпкъыр Зиусхьаным фэлэжьагъ. Ау Нун ыкъо Ехъошуа илъэсишъэрэ пшӏырэ ыгъэшӏагъэу лӏагъэ. Ежь ичӏыгу ӏахьэу Ефраим къушъхьэлъэ чӏыпӏэм ит къалэу Тимат-Хъэрэс щыӏагъэм щагъэтӏылъыжьыгъ. А цӏыф къаумэр дунаим текӏыжьи, ятэхэм адэжь агъэзэжьи, Зиусхьанри ащ Израилым къыфишӏагъэхэри ымышӏэу нэмыкӏ цӏыф къаумэ къызэтэджым, израил цӏыфхэм Тхьэм къемыкӏунэу емыкӏушхохэр ашӏэу, Бэӏал тхьэнэпцӏым шъхьащэ фашӏэу аублагъ. Ятэжъхэм я Зиусхьанэу Тхьэр, Мысырым къизыщыжьыгъэхэр къабгынагъ. Къягъэтӏысэкӏыгъэ цӏыф лъэпкъхэм ятхьэхэм зафагъази, ахэр агъэлъапӏэхэу фежьагъэх. Джаущтэу израилхэм я Зиусхьанэу Тхьэр ащыгъупши, ащ кӏэлъырыкӏыгъэх, къягъэтӏысэкӏыгъэ цӏыф лъэпкъхэм ядинхэр къаштагъэх. Ау а цӏыф лъэпкъхэм Тхьэ шъыпкъэр ашӏэщтыгъэп, Ащ игущыӏи яӏагъэп. Ахэр Бэӏал тхьэнэпцӏым фэлажьэщтыгъэх. Бэӏал Къэнаӏаным ицӏыф лъэпкъ итхьэ нэпцӏэу щытыгъ. Ежьхэм къызэрашӏошӏэу Бэӏалым итеплъэхэр ашӏыгъэхэу ахэм шъхьащэ афашӏыщтыгъэ. Бэӏал шъхьащэ фэзышӏырэ цӏыф лъэпкъхэм Тхьэм шъхьащэ фашӏэу къашӏошӏыщтыгъэми, зытетымкӏэ, ахэм шъхьащэ зыфашӏыщтыгъэхэр ежьхэм къашӏошӏыщтыгъэхэмрэ шэйтанымрэ. Ащ нахьыбэжьэуи шэйтаным зэригъапцӏэхэрэр ашӏэщтыгъэп. Джащ фэдэу израил цӏыфыбэхэри ащ ыгъапцӏэщтыгъэх, сыда пӏомэ, ащыщыбэхэр Тхьэ шъыпкъэм кӏэрыкӏыгъэхэу, адрэ зыхэс цӏыф лъэпкъхэм афэдэу Бэӏалым шъхьащэ фашӏыщтыгъэ. Арышъ, израилмэ янахьыбэ Тхьэм къафигъэнэфэгъэ гъогум Мосэ ихабзэ зэригъэгъозэхэрэ гъогум зэрэтекӏыгъэхэри, япсэкӏодхэр къафэгъунхэм пае къурмэнхэр шӏыгъэнхэр ӏэкӏыб зэрашӏыгъэри тэлъэгъу. Тхьэм игъогу зафэ тетынхэм ычӏыпӏэ Бэӏалым идин гъогу нэпцӏ теуцуагъэх. Тхьэм Синай къушъхьэм Мосэкӏэ къащыритыгъэгъэ апэрэ унашъохэм ащыщыр, Сапашъхьэ нэмыкӏ тхьэхэр щыуерэмыӏэх, ахэм шъхьащэ афэмышӏ ыкӏи уафэмылажь. Сыда пӏомэ, Сэры уи Зиусхьанэу Тхьэр, Тхьэу зыми удэзымыгощыщтыр. Сэ сызфэмылъэгъурэмэ къатекӏыгъэ сабыйхэм ялӏэужищми, плӏыми ятэхэм ялажьэ пае пшъэдэкӏыжь язгъэхьырэр. Шӏу сызылъэгъухэрэм, сиунашъохэр зыгъэцакӏэхэрэм къакӏэхъухьагъэхэм ялӏэуж минхэм анэсыжьэу гукӏэгъу афэзышӏырэри сэры. Ныбджэгъухэр, Тхьэм угокӏыныр зэрэгунахьашхор непэрэ тищыӏакӏэ ухаплъэмэ олъэгъу. Узхэр къытэбэныгъэх, щыӏакӏэр нахь зэтегъэпсыхьагъэ мэхъуми, цӏыф гъашӏэр нахь кӏэкӏ мэхъу зэпыты. Сыда пӏомэ, Тхьэр зыдэщымыӏэм щыӏэныгъэр щыӏэп. Пчэгур зыубытырэр тыкъэзгъэхъом ипыеу, цӏыфыр зыгъэкӏодыпэнэу гухэлъ пытэ зиӏэ шэйтаныр ары. Шэйтаныр сиуплъэкӏунэу къысфэкӏуагъ, гъэшӏэгъон дэдэхэр къысфиӏотагъ. Сыдихьых шӏоигъоу зыкъыгъэлъэгъуагъ, пкӏэ зимыӏэ гущыӏэхэр къысиӏуагъ. Ежь къыздэгущыӏэ, сэ Тхьэм селъэӏу. Бэ дэдэ ыжэ къыдэтэкъу, къыӏорэми пкӏэ зи хэмылъэу, ситхьэлъэӏухэм ар къагъэӏасэ. Исус ыцӏэкӏэ Тхьэм селъэӏу, шэйтаным ыкӏуачӏэ къеухы. Исус игущыӏэхэр къезгъэжьагъ, шэйтаныр джащыгъум къызэхэфагъ. Кӏэзэзэу сапашъхьэ ар къефэ, Тхьэм илъэкӏыныгъэшхо мыщ дэжьым сэлъэгъу. Исус къысеӏо, джары ащ ыкӏуачӏэр. Тхьэр еуагъэу къэнагъ ар. Тхьэм игущыӏэхэм сэ ясэгъэхъу, орэд къэӏонми зесэгъэӏэт. Исус къытфишӏагъэр ясэгъэӏу, ӏо хэмылъэу къысэтӏысэкӏых, ягухэлъхэр ахэм къадэмыхъух. Исус сигъусэшъ, сэ сымыгъощах. Ясӏощтыр зэкӏэ ащ сэ къысеӏу, Исус къыӏорэм тетэу сэзекӏу. Тхьэм игущыӏэ афызэхэмыхэу, ашъхьэ рагъэхьан афэмылъэкӏэу, лъэкӏэу яӏэмкӏэ ахэм кӏатхъужь, укууагъэкӏи зи зэхамыхыжь. Шэйтаным ичӏэнагъэ сыдэу ина, тащтэу ар зэхашӏыкӏына? Исус ыӏорэм едэӏухэрэм янасып, псынжъы куум хэти хэрэмытыжь. Афэгъэгъу си Исус япсэкӏодхэр, зыхэт ӏэягъэм ахэр къыхэщых, уинэфынэ лъапӏи къызэлъыхащэх, зыӏыгъ шэйтаным ахэр ӏэкӏэхых. Ныбджэгъухэр, радио къэтынэу Шъыпкъэм игъогу зыфиӏорэм шъузэредэӏурэр шъугу къэтэгъэкӏыжьы. Сыда къащышӏыгъэр Тхьэм кӏэрыкӏыгъэ израил цӏыфхэм? Ахэр Тхьэм ыгъэпщынагъэх. Ащ ехьылӏагъэу хьыкумышӏмэ афэгъэхьыгъэ тхылъым иятӏонэрэ шъхьэ итхагъ. Израил цӏыфхэм Тхьэм къемыкӏущтхэр ашӏэхэу, Баал агъэлъапӏэу аублагъ. Зиусхьаныр израилхэм лъэшэу къафэгубжи, бзэджэшӏэ хъункӏакӏохэм аӏэкӏилъхьагъэхэу ахэм ахъункӏэщтыгъэх. Лъэныкъо пстэумкӏи къэзыуцухьэщтыгъэхэ япыйхэм ятетыгъо чӏигъэуцуагъэхэу ахэм апэуцужьынхэ алъэкӏыщтыгъэп. Израилыр зэонэу кӏо къэси, Зиусхьаныр ахэм къапэуцужьыщтыгъэти, Зиусхьаным къызэрариӏогъагъэуи ӏуагъэ зэришӏыгъагъэуи израил цӏыф лъэпкъым къытекӏощтыгъэх. Ахэр тхьамыкӏэгъошхом хэтыгъэх. Тхьэр къэзыбгынэрэ пстэуми джары къащышӏырэр. Израил цӏыфхэм агухэр зэшӏуадзагъэхэу Тхьэм икӏэрыкӏэу кӏэлъырыкӏыщтыгъэх. Арти Тхьэм ахэр ыгъэпщынэнхэм, псэкӏодэу ашӏагъэхэр къагурыӏожьынхэми, кӏодыпэнхэм щыухъумагъэхэ хъунми апае чэзыу-чэзыукӏэ пыйхэм аӏэ рилъхьэщтыгъэх. Израилхэр кӏэгъожьхэ къэси, Тхьэм ахэр япыйхэм ащыухъумагъэ хъунхэм пае хьыкумышӏхэр къаритыщтыгъэх. Ахэм зэу ащыщыгъэхэба нэбгырэ 700 хъущтыгъэ дзэм зизакъоу текӏогъэ Гъэдыони, ӏэ закъокӏэ дзэкӏолӏ миным язауи атекӏогъэ Самсони. Ары, израилхэр Тхьэм ащ игущыӏэ кӏэрыкӏхэ къэси, япсэкӏодхэм къахищыжьынхэшъ, ежь ыдэжь къыщэжьынхэм пае Зиусхьаным ахэр ыгъэпщынэщтыгъэх. Кӏэгъожьхэ къэси, япыйхэм ащызыухъумэщтхэ пащэхэр къафигъакӏощтыгъэх. Кӏэкӏэу къэпӏон зыхъукӏэ, хьыкумышӏмэ яхьылӏэгъэ тхылъым итыр джары. Ныбджэгъухэр, израил цӏыфхэм Тхьэр чэзыу-чэзыукӏэ къызэрабгынэщтыгъэм, ащ пае ахэр ащ зэригъэпщынэщтыгъэхэм яхьылӏагъэу хьыкумышӏхэм ятхылъ къыӏуатэрэмэ ащыщхэм мыщ ыпэрэ къэтыным шъущядгъэдэӏугъ. Израилхэм агухэр зэшӏуадзагъэхэу Тхьэм икӏэрыкӏэу кӏэлъырыкӏыщтыгъэх, ары къэси япсэкӏодхэм къахищыжьынхэшъ, ежь ыдэжь къыщэжьынхэм пае Зиусхьаным ахэр ыгъэпщынэщтыгъэх. Арти Тхьэм ахэм псэкӏодэу ашӏагъэхэр къагурыӏожьынхэми, кӏодыпэнхэм щыухъумагъэхэ хъунхэми апае чэзыу-чэзыукӏэ пыйхэм аӏэ рилъхьэщтыгъэх. Израилхэр кӏэгъожьхэ къэси Тхьэм ахэр япыйхэм ащыухъумагъэхэ хъунхэм пае хьыкумышӏхэр къаритыщтыгъэх. Израилхэр икӏэрыкӏэу Тхьэм пэуцужьыщтыгъэхэ нахь мышӏэми, Тхьэм ифэшъыпкъэныгъэ хинэщтыгъэп. Шъыпкъэмкӏэ Тхьэм псэкӏод зышӏыгъэ пэпчъ ыгъэпщынэщтыгъэ, ау Израил илъэпкъ зэрэщытэу къыгъэнэжьыщтыгъэ, сыда пӏомэ чӏыгум тет лъэпкъ пстэуми сынэшӏу ащысфэщт о уихьатыркӏэ ыӏуи, ащ Ибрахьимэ илъэс бэ дэдэкӏэ узэкӏэӏэбэжьмэ къызэриӏогъагъэр щыгъупшагъэп. Ибрахьимэ къыкӏэхъухьащтхэм дунаим икъэгъэнэжьакӏо къызхэкӏыщт лъэпкъыр атехыгъэнэу Тхьэм гухэлъ иӏагъ. Израилхэм япсэкӏодшӏагъэхэри, фирхьаунри, Мысырым ицӏыфхэри, Къэнаӏаным щыпсэущтыгъэхэри, Баӏал тхьэнэпцӏым епхыгъэ дин нэпӏэхъри, шэйтан шъыпкъэри а гухэлъым пэрыохъу фэхъунхэ алъэкӏыщтыгъэп. Израил илъэпкъ щыщэу Къэгъэнэжьакӏор дунаим къыщигъэхъуным пае Тхьэм зыгори пэрыохъу фэхъушъунэу щытыгъэп. Ныбджэгъухэр, тэ тигупшысэхэри тиамалхэри арэп Тхьэр зэрыгъуазэрэр. Ащ иакъыл кӏуачӏэу уахътэр зэрэщытэу къызэлъызгъэгъунэрэм фызэшӏомыкӏын зыпари щыӏэп. Тхьэм ишӏулъэгъу цӏыф пстэуми атыритэкъуагъ, ау зэкӏэри а шӏулъэгъум хэхьан алъэкӏырэп. Тхьэм ищынагъуи агухэм арылъэп, Тхьэм игукӏэгъу ахэмэ къагурыӏорэп. Тхьэм щынагъо фыряӏэу зыкъагъэлъагъо, ау Тхьэм ищынагъо агухэм арылъэп. Ащ фэдэ цӏыфхэм закъышӏошӏыжьы, зи зэхашӏыкӏырэп. Ахэр зэнэкъокъух, зэрэзэщыхьанхэм кӏэхъопсых. Зэмызэгъыныгъэр цӏыфхэм ахалъхьэ, шъугъоныр агумэ арылъэу мэзекӏох, ежь нэмыкӏхэм ӏэягъэкӏэ атегущыӏэх, гуцэфэшӏылэх, Тхьэм лъэшэу пэчыжьэх. Тхьэм ицӏыфхэм ахэр яхъоных, зыздагъэзэщтыр амышӏэу къанэх. Тхьэм ицӏыфхэм яӏушыгъэ зызэхахкӏэ, ахэр мыскъарэ ашӏэу къэуцух. Тхьэр жъалымэп, зэкӏэри ащ къелъэгъу, шӏугъэ зышӏагъэри Тхьэм къелъэгъу. Хэтырэ цӏыфи ышӏэрэм ерэгупшыс, Тхьэм къыфишӏэрэми хэти ерэгупшыс. Мыхъо-мышӏэм хэти зыдырерэмыгъэхьых, Исус ыпашъхьэ зэкӏэми теуцожьыщт, ашӏагъэри, аӏуагъэри ащ къапигъохыжьыщт, Тятэу ти Тхьэ лъапӏэм ыдэжь ыщэжьыщтых. Ныбджэгъухэр, радио къэтынэу Шъыпкъэм игъогу зыфиӏорэм шъукъызэредэӏурэм пае ти Зиусхьанэу Тхьэм щытхъушхо фэтэшӏы. Джы хьыкумышӏхэм яхьылӏэгъэ тхылъым къыкӏэлъыкӏорэм тыкъэсыгъ. Ар Рут зыфиӏорэр ары. Ежь къызхэхъухьэгъэ зэман бзаджэм ишӏойхэр къемыпкӏыхэу, Тхьэшхо закъом цыхьэ фэзышӏэу, ар шӏу зылъэгъущтыгъэ бзылъфыгъэм икъэбар кӏэкӏэу ащ къеӏуатэ. Рут шъузабэщтыгъ. Ар Израил лъэпкъым щыщыгъэп. Моаб лъэпкъым къыхэкӏыгъэу Израил икъыблэ лъэныкъокӏэ щыӏэ Моаб хэгъэгум щыпсэущтыгъэ. Моаб цӏыфхэм тхьабэхэм шъхьащэ афашӏэу, Израилри ялъэпкъэгъу бзылъфыгъэу Рути афэмылъэгъухэу щытыгъэх. Ау ащ пае къэмынэу Рут Израил и Тхьэ ышӏошъ хъущтыгъэ. Тхьэм Израил лъэпкъым пае шӏэгъуашӏэу ышӏагъэхэми, ар Мысырым игъэрыпӏэ къызэрэрищыжьыгъэми якъэбархэр Рут зэхихыгъэхэу щытыгъ. Ащ нэмыкӏэуи цӏыфыр мыкӏодэу къэнэным пае Тхьэм къыгъэнэфэгъэ гъогум пылъ унашъохэу Мосэ и Тэурат итхагъэхэри ышӏэщтыгъэ. Рут ыгукӏи ыпсэкӏи Тхьэм игущыӏэ ышӏошъ хъоу джащ тетэу псэущтыгъэ. Кӏэкӏэу къэпӏон хъумэ, тхьабэхэм афэлажьэу, ахэр зыгъэлъэпӏэрэ моабхэм Рут къахэхъухьагъэу, ятэ-янэхэми тхьабэмэ шъхьащэ афашӏэу щытыгъ. Рут тхьабэхэм къахэхъухьэгъагъ, ахэм ар ренэу къауцухьэщтыгъэ, ау ежь ятэ ылэжьырэ диныр икъабылыгъэп. Израил и Тхьэ ары цыхьэ зыфишӏыщтыгъэр, арышъ, ащ фэдэ шӏошъхъуныгъэм къыфэкӏоныр ащ псынкӏэ дэдэ къыфэхъугъэп. Шъузабэу къызэнэм, Рут хэдэн фаеу хъугъэ, е ятэ иунэ ыгъэзэжьынти ащ щалэжьырэ диным тетэу щыӏэн, Израил и Тхьэ зыфэдэр зымышӏэрэ лӏы горэм дэкӏожьыщтыгъэ, е ятэ-янэмэ яуни ащ илъ динри къыбгынэнхэти, ишъхьагъусэу щымыӏэжьыр зыщыщ лъэпкъыр зыщыпсэурэ хэгъэгум кӏон фэягъэ. Джащ фэдэу зэшӏэгъуае ар хъугъэ. Ау Рут зытыриубытагъэр къэтымыӏозэ, инысэгъу ӏорпэ икъэбар кӏэкӏэу шъущыдгъэгъозэн. Рут фэдэу ащи Израил и Тхьэ ехьылӏагъэу ышӏэщтыгъэ, инысэгъу фэдэу ари шъузабэу къэнэгъагъэти, ышӏэщтым тыриубытэн фэягъэ. Ятэмэ ядин фигъэзэжьыщтыгъа хьауми Ибрахьимэ, Исхьакъ, Якъубэ ятхьэ хэдэщтыгъа? ӏорпэ гъогу нахь псынкӏэм хэдагъ, ятэ дэжь ыгъэзэжьи, ащ идин зылэжьырэ лӏы горэм ятӏонэрэу дэкӏожьыгъ. Ау Рут гъогу нахь къиным теуцуи, ятэ иунэ къыбгынагъ, Израил хэгъэгум кӏуагъэ. Ащ ышӏэщтыгъэ тхьитӏум шъхьащэ афэпшӏын зэрэмылъэкӏыщтыр. Цӏыфым Израил и Тхьи ардэдэм Моаб итхьэ нэпцӏхэми шъхьащэ афишӏын зэримылъэкӏыщтыр. Джары Тхьэм уедэӏуныр цӏыфмэ уядэӏуным нахьышӏоу Рут къызкӏыхихыгъэр. Джаущтэу Рут ятэ-янэмэ яуни иныбджэгъухэри къыбгынэхи, игуащэу Нэӏымэ игъусэу Израилым ит къэлэ цӏыкӏоу Бэтлэхъэм къэкӏуагъ. Боӏаз ыцӏэу цӏыф горэ Бэтлэхъэм дэсыгъ. Къэнаӏан чӏыгум кӏонхэшъ, шъэфэу зыкъыщаплъыхьанышъ, къэбар къахьынэу Ехъошуа ыгъэкӏогъэгъэхэ нэбгыритӏур Ерыхъоу къалэм зыдэхьэхэм, ахэр зиунэ ихьэхи, зыгъэбылъыгъэгъэхэ бзылъфыгъэ хэтакӏоу Рахаб зыцӏэр ары Боӏаз къызхэкӏыгъагъэр. Боӏаз Тхьэм щыщынэу, Ащ игущыӏэ ыгъэлъапӏэу щытыгъ, чӏыгухэр ыгъэлажьэхэу, баеу щытыгъ. Ар лӏы зикъэмыщэщтыгъэ. Бэтлэхъэм дэсыгъэ Рут пчэдыжьрэ жьэу дэкӏти, губгъом ихьэщтыгъэ, хьэр зыхыжьхэрэм къаӏэпызыгъэхэр къыугъоижьынхэм пае. Рут тхьамыкӏэу щытыгъэти, Тхьэм Мосэкӏэ израил цӏыфхэм къафигъэкӏогъэ хабзэм тетэу хынакӏохэм хьасэмэ къаранэжьырэ щыӏэмэ ауж итэу къыугъоижьын фитыгъ. Джаущтэу Тхьэм Рут Рахаб ыкъо Боӏаз игубгъохэм къащиугъоенэу ыщэщтыгъэ. Зэгорэм Боӏаз ихьасэ хэтэу хынакӏохэм къыранагъэхэр къыугъоижьхэзэ, Рут къелъэгъушъ, Боӏаз ащ къыдэгущыӏэ. Боӏаз Рут цӏыф дахэу зэрэщытым зэу гу къылъетэ. Мыщ дэжьым гъэшӏэгъон горэ мэхъу. Боӏаз Рут ыгу рехьы, нэбгыритӏури шӏу зэрэлъэгъухэшъ, къэзэрэщэх. Джаущтэу Рут Тхьэм ащ игущыӏэ апэрэ чӏыпӏэр ищыӏэныгъэ защыретым, Тхьэм ар ыгъэгушӏожьыгъ. Псэлъэ лъапӏэм зэритымкӏэ, Боӏазрэ Рутрэ Овид ыцӏэу шъао къафэхъугъ. Овид ты фэхъугъ. Даут пачъыхьэу Тхьэм щытхъу орэдхэр боу фызэхэзылъхьагъэр къызхэкӏыгъэ Ищай. Даут ылъапс къызэрэкӏыгъэр дунаим шъхьащэфыжь фэхъугъэ Исусэу зэкӏэ тхьэлӏыкӏохэм зигугъу къашӏыщтыгъэр. Ныбджэгъухэр, Тхьэм уфэшъыпкъэмэ гъогу мафэ узэрэтетыщтым, Ащ лъэшэу укъызэриӏэтыщтым ищыс хэплъагъорэр Тхьэ закъом цыхьэ фэзышӏи, ар Зиусхьанэу зыштэгъэ бзылъфыгъэ къызэрыкӏоу Рут икъэбар. Хэт игущыӏа непэ о пшӏошъ хъурэр? Сэ сишӏошъхъуныгъэр Исус игущыӏ. Тхьэм игущыӏэ сыкъыгъэнэжьыгъ, Ежь игущыӏэкӏэ сиузхэр стырихыгъ. Тхьэм игущыӏэ сыкъыӏэтыгъ, Исус ищытхъу слъакъомэ сакъытыригъэуцожьыгъ. Гумэкӏыгъо пстэури Исус стырихыгъ, текӏоныгъэр инэу Ащ къыситыгъ. Тхьэм ыкӏуачӏэ зи текӏощтэп, Тхьэм ишӏулъэгъуи зи пэлъэшыщтэп. Зиусхьанэу Исус сэ къысфэкӏуагъ, гъэрэу сыщытыгъэмэ, гушӏуагъор къыситыгъ. Лӏэныгъэм сыкъыӏэкӏихи, шъхьафит сишӏыгъ, гушӏогъошхор сыгум къырилъхьагъ. Зиусхьанэу Исус чэфыгъор къыситыгъ, цӏыф пстэуми сыгушӏоу сапэгъокӏыгъ. Си Тхьэ гушӏуагъор къысигъэлъэгъугъ, ишӏушӏэгъэ пстэури къысфызэӏуихыгъ. Зыгорэм сылӏагъэу сэ сыщытыгъ, инэплъэгъукӏэ къыскӏаӏи сыкъыгъэущыгъ. Си Тхьэ сигъусэшъ, Зэпымыоу сэгушӏо, сигумэкӏхэр егъэшӏэрэу ащ стырихыгъ. Ошъогу гупчэр инэу къысфызэӏуихыгъ, сымышӏэрэ пстэуми салъигъэӏэсыгъ. Ныбджэгъухэр, радио къэтынэу Шъыпкъэм игъогу зыфиӏорэм шъузэредэӏурэр шъугу къэтэгъэкӏыжьы. Мы зэхэшъухыгъэм хэплъагъорэр дунаим шъхьащэфыжь фэхъущтыр къыгъэхъуным пае Тхьэр къэуцу имыӏэу игухэлъ зэрэтелажьэщтыгъэр ары. Джащ тетэу Къэгъэнэжьакӏор Даут пачъыхьэм илӏакъо къытекӏыгъэхэм къахэкӏынышъ, Бэтлэхъэм къалэм къыщыхъун фэягъэ. Ар къэбар гушӏуагъу ыкӏи ГъэшӀэгъон. Ныбджэгъухэр, Ехъошуа Нун тхьэлӏыкӏор зыщыӏэгъэ зэманым Израил илъэпкъ ищыӏакӏэ зыфэдагъэр тлъэгъугъэ. Цӏыфхэм Тхьэмкӏэ шӏошъхъуныгъэ пытэ яӏэу Зиусхьаным тхьэлӏыкӏохэмкӏэ къариӏуагъэхэр куоу ашӏошъ хъухэу джыри щытыгъэп, израилхэр тхьабэхэм дахьыхыщтыгъэх. Ежьхэр зыхэсыгъэхэ цӏыф лъэпкъхэм шъхьащэ зыфашӏыщтыгъэ тхьэнэпцӏыхэу Баал, Астартэ афэдэмэ афэлажьэщтыгъэх. Ау джа уахътэу шӏункӏым хэубытэгъагъэм Тхьэм ифэшъыпкъэныгъэ инэф къыпхырыпсэу тэлъэгъу. Шъхьэщэфыжьыр Израил лъэпкъым къыхигъэкӏынэу ыӏуи, Ибрахьимэрэ ащ къытекӏыгъэхэмрэ къызэригъэгугъагъэхэр ащ щыгъупшагъэп. Мыщ ыпэрэ къэтынэу шъузэдэӏугъэм Рут зыцӏэ моаб бзылъфыгъэм ищыӏэныгъэ къырыкӏуагъэр кӏэкӏэу къыщытӏотэгъагъ. Рут Израил лъэпкъым щыщыгъэп, ау Израил и Тхьэ ышӏошъ хъущтыгъэ. Израил цӏыфхэм ащыщыбэмэ я Зиусхьанэу Тхьэр ӏэкӏыб ашӏи, цӏыфмэ ежьхэм къаугупшысыгъэ динхэм зызафагъазэм, Рут ятэмэ ядин щигъэзыий, Израил и Тхьэ ыдэжь кӏуагъэ. Рут илӏыгъэр Израил лъэпкъым щыщыгъ. Игуащэу Нэӏымэм ыкъуитӏуи ишъхьагъуси зычӏенэхэм, къызхэкӏыгъэ лъэпкъыр зыщыпсэурэ хэгъэгум къыгъэзэжьынэу тыриубытагъ. Рут нэмыкӏэу Орпа ыцӏэу нэмыкӏ ныси Нэӏымэм иӏагъэти, ащ ятэ иунэ ыгъэзэжьыгъ. Ау Рут игуащэ къымыбгынэу, тӏури зэгъусэхэу Израилым къэкӏожьхэшъ, Бэтлэхъэм къалэм дэтӏысхьажьых. Тхьэм ышӏэщтыгъ Рут ыгу илъыр, ежьыркӏэ шӏошъхъуныгъэ ащ зэриӏэр. Тхьэм иӏофшӏэгъэшхокӏэ Рут насыпшӏо дэдэ мэхъу. Нэӏымэр зинысэ лӏакъом щыщ лӏы баеу Боӏаз Рут шӏу къелъэгъушъ, ащ ещэ. Рутрэ Боӏазрэ шъао къафэхъу, ащ Овид цӏэу фаусы. Овид къыхэкӏыгъэ Ищай ары Даут пачъыхьэм ты фэхъугъэр. А пачъыхьэ Даутым илӏакъокӏэ къэкӏуагъ дунаим шъхьащэфыжь фэхъугъэ Исус Христос. Бэтлэхъэм къалэр ары ар къызщыхъугъэр. Даут тхьэлӏыкӏом ыцӏэ Тхьэм игущыӏэ гъогогъу миным ехъурэ къыхэфэ. Сыда ащ ехьылӏагъэу шъо шъушӏэрэр? Даут зыцӏэ кӏэлэ ныбжьыкӏэр Голиат иныжъым зэрезэогъагъэр, мыжъодзым дилъхьэгъэ мыжъомкӏэ ащ зеом, а иныжъым ынатӏэ пхыриути зэриукӏыгъэр ара? Даут Израилым ипачъыхьэ цӏэрыӏоу, тхьэлӏыкӏоу, тхьэщытхъу орэдхэм ятхылъ зэритхыгъэр шъошӏэнкӏи хъун. Ар дэгъу, ау Даут ехьылӏагъэу нахьыби пшӏэн плъэкӏыщт. Гущыӏэм пае, сыда ар пачъыхьэ цӏэрыӏоу зышӏыгъэр? Арышъ, Даут тхьэлӏыкӏом пачъыхьэм ехьылӏагъэу джыри шъушӏэнэу шъуфаемэ, мы къэтынми, къыкӏэлъыкӏощт къэтын заулэми захэшъумыгъэнэу шъукъытэдэӏу. Ныбджэгъухэр, Даут тхьэлӏыкӏор Тхьэм ыгъэнэфэгъэ, къахихыгъэ цӏыфэу щытыгъ. Тхьэр зыхэдэрэ пачъыхьэр Тхьэм ищынагъо итэу лъэпкъэу ыӏэ илъым зэрэфэлэжьэщтым ищыс Дауткӏэ Тхьэм игущыӏэ тызэригъэгъуазэрэр. Былыми мылъкуи сыфэмыях, сэ сызыфаер Тхьэм игукӏэгъу. Гъунэ имыӏэу ар скӏыгъу сшӏоигъу, Сятэ лъапӏэм инэу селъэӏу. Баиныгъэр мы дунаим къытенэжьыщт, цӏыфэу къытехьагъэри шӏэхэу текӏыжьыщт. Тэ тибаиныгъэр Тхьэм игущыӏ, тфикъунэу зэкӏэми ӏахьышӏу ащ хэтхыщт. Цӏыф байхэр шъузыфэсакъыжь, ахъчэ шъулъытэным нахьи Тхьэм щытхъу фэшъушӏырэр къэшъулъытэжь. Мылъкур кӏодыжьыщт, дышъэри улъыищт, Тхьэм игущыӏэ гъэшӏэн мылъку. Къызэжъугъэгъот Тхьэм игущыӏэ, ар зэкӏэми анахь лъапӏэр. Лъэпӏэ дэд ар ыкӏи гушӏогъошху. Тхьэм ипсалъэ зыхэшъумыгъэн, баиныгъэм шъукӏэхъопсэу зыкъэшъумыгъан, гущыӏэ шъыпкъэхэм шъуалъыбан, Тхьэм ишӏулъэгъуи зыхэшъумыгъэн. Исус къакӏуи, баиныгъэр къытфихьыгъ. Тхьэм шӏу телъэгъути, ар къытфыригъэхыгъ. Исус къыӏорэм хэти ерэдэӏу, Тятэ лъапӏэм ар къытфелъэӏу. Баиныгъэр мы дунаим къытенэжьыщт, псэ цӏыкӏур уашъом дэкӏоежьыщт. Зыдэкӏожьыщтым хэти ерэгупшыс, джэхьнэм машӏом хэти хэрэмыхь. Ныбджэгъухэр, радио къэтынэу Шъыпкъэм игъогу зыфиӏорэм шъукъызэредэӏурэм пае ти Зиусхьанэу Тхьэм щытхъушхо фэтэшӏы. Даут тхьэлӏыкӏом ыпэкӏэ исраилхэм Самуел аӏоу тхьэлӏыкӏо яӏагъ. Тхьэм Исраил илъэпкъ зэрищэлӏэным пае Самуел къахихыгъ. Исраил лъэпкъым пэщэныгъэ дызэрахьаным ыкӏи ащ иӏофхэр зэхафзэ ашӏыным пае Мосэ, Ехъошуа, Нун, Самуел афэдэ цӏыфхэр Тхьэм къызэрахихыгъэхэм ехьылӏагъэу мыщ ыпэкӏэ зэхэтщэгъэ къэтынхэм ащызэхэшъухыгъ. Ау Исраил лъэпкъым ипачъыхьэ шъыпкъэу щытыгъэр Мысыр пщылӏыпӏэм ахэр къизыщыжьыгъэхэ Зиусхьанэу Тхьэр ары. Тхьэу пхъонтэ лъапӏэр ашӏынышъ, ар ежь ищытхъу зыдэщыӏэ чӏыпӏэм агъэуцунэу къязыӏуагъэр исраилхэм яӏэшъхьэтетынэу фэягъ. Ау щытми, ахэм янахьыбэ Тхьэм пачъыхьэкӏэ фэмыехэу, адрэ цӏыф лъэпкъхэм афэдэу цӏыфэу пачъыхьэ яӏэнэу фэягъэх. Тхылъэу Апэрэ Самуел зыфиӏорэм ияенэрэ шъхьэ мыщ фэдэу итхагъ, Арти Исраилым инахьыжъ упчӏэжьэгъухэр зэкӏэ къэзэрэугъойхи, Самуел дэжь Рамэ къакӏохи, къыраӏуагъ, Мары жъы ухъугъ, ау уикӏалэхэр уигъогу тетхэп, адрэ лъэпкъхэм афэдэу типэщэнэу пачъыхьэ къытфытегъахь къызэрараӏуагъэр ыгу рихьыгъэпти, Самуел Зиусхьаным елъэӏугъ. Зиусхьаным Самуел къыриӏуагъ, Цӏыфмэ къыуаӏорэ пстэуми едэӏу, сыда пӏомэ, щагъэзыерэр сэры нахь орэп, сыряпачъыхьаным ахэр фаехэп. Мысырым къызисщыжьыгъэхэ мафэм къыщегъэжьагъэу непэ къызнэсыгъэми джары ахэр зэрэзекӏохэрэр. Сэ сыкъабгынэти нэмыкӏ тхьэхэм ялъэӏущтыгъэх, ори джащ фэдэу къыбдэзекӏох. Арышъ, ахэм къаӏорэм едэӏу, ау пачъыхьэ яӏэ зыхъукӏэ, яӏэшъхьэтет фитыныгъэу иӏэщтхэр зыфэдэхэр агурыгъаӏу. Ныбджэгъухэр, гъуни нэзи зимыӏэ дунаир къэзгъэшӏыгъэ Тхьэр уипачъыхьаныр гушӏогъошхоба? Ащ изэфагъэ, ифэшъыпкъэныгъэ, ишӏулъэгъу, игубзыгъагъэ, иӏушыгъэ, игукӏэгъу апэлъэшынэу зыгорэ къэхъуна? Тхьэшхом зэӏуихырэр зыми ыгъэпытэжьышъущтэп, ыгъэпытагъэри зыми къыӏуихышъущтэп. Зыми пчъэр ыгъэпытэжьышъущтэп, Исус зэкӏэ тэ къытфызэӏуихыгъ. Исус къыӏуагъ, ӏофэу жъугъэцакӏэхэрэр сэшӏэ, шъукъэдаӏу, шэйтаным изэӏукӏэ щыщхэр, пцӏы зыусхэу, Тхьэр зымыгъэлъапӏэхэр, шъуиӏоф нэпцӏыхэм шъуафыкӏэгъожь. Уахътэр къэсыгъах, шъуипцӏыхэм шъуафыкӏэгъожь. Теубытэныгъэ лъэш шъо зижъугъаӏ. Тхьэр непэ Исускӏэ къышъоджэшъ, текӏоныгъэм шъо зыхэшъумыгъэн. ӏэнэкӏ-гунэкӏэу зыкъэшъумыгъан, Тхьэм имэшӏо лъапӏэ къызэкӏэжъугъан. Текӏоныгъэ иныр ащ дэжъугъотын. Шъо шъоӏо тыбай зи тищыкӏагъэп, ау сыхьатмыгъо шъуежьагъ, шъунэшъоу шъупцӏанэу шъукъэнагъ, Тхьэм къышъуишӏэрэм гу лъышъумытагъ. Арышъ, бай шъухъуным пае Тхьэм лъэшэу шъуелъэӏун фае, шъунэхэм алъэгъуным пае Тхьэм идэгъэ лъапӏэ зыщышъуфэн фае. Исусэу зэкӏэ къышъуфэзышӏэщтым шъунэӏухэр занкӏэу фэжъугъаз, шъуитхьэлъэӏухэри ащ фэжъугъаз, зэхихынышъ шъухищэн игукӏэгъу. Бзыоу быбырэр ащ егъэӏорышӏэ, хыорэу уалъэрэр Исус егъэӏэсэжь. Шъугуи шъуиакъыли ащ егъэӏорышӏэх, шъуишъыпкъэу шъугукӏэ ащ зешъутыжь. Ныбджэгъухэр, радио къэтынэу Шъыпкъэм игъогу зыфиӏорэм шъузэредэӏурэр шъугу къэтэгъэкӏыжьы. Джащ тетэу Тхьэм зыфаехэр цӏыфхэм къызэрафишӏэщтыр, пачъыхьэ къызэрафытыригъэхьащтыр Самуел къыриӏуагъ. Ежь нэмыкӏ горэ израилхэм япачъыхьанэу Тхьэр фэягъэп, ау емыдэӏунхэр зыщырагъэжьагъэм къыщыублагъэу ахэм яӏэшъхьэтетыныр Тхьэм щигъэзыягъ. Тхылъэу Апэрэ Самуел зыфиӏорэм ияпшӏэнэрэ шъхьэ Самуел израилхэм Саул пачъыхьэу зэрафытыригъэхьагъэр къеӏуатэ. Ащ ыуж Самуел дагъэр зэрыт бжъэр къышти, итыр Саул ышъхьэ тырикӏи, ебэуи риӏуагъ, Мары Зиусхьаным икӏэн, ащ илъэпкъ пэщэныгъэ дызепхьанэу ӏэшъхьэтетэу уегъэнафэ. Израил цӏыфхэм хабзэу яӏагъэм тетэу тхьэлӏыкӏом пачъыхьагъум техьэрэм ышъхьэ зэйтын дагъэр щифэщтыгъэ. Арти Самуел дагъэр Саул ышъхьэ зыщефэм, цӏыфэу къызэӏукӏагъэхэм къариӏуагъ, Зиусхьаным къыхихыгъэр шъолъэгъуба? Зэрэлъэпкъэу ащ фэдэ хэтэп. Ащ дэжьым цӏыфхэр зэкӏэ къэзэрэгъэкууагъэх, Пачъыхьэр орэпсэу! Ныбджэгъухэр, мыщ ыпэрэ къэтыныр къызщытыухыгъагъэр кӏэкӏэу шъугу къэдгъэкӏыжьын. Ар зэхьылӏэгъагъэр израил лъэпкъым апэрэ пачъыхьэу Саул Тхьэм къызэрафытыригъэхьагъэр ары. Цӏыф лъэпкъ зэфэшъхьафхэу къягъэтӏысэкӏыгъэхэм пачъыхьэхэр зэряӏэхэм фэдэу ежьхэми пачъыхьэ яӏэмэ ашӏоигъоу израилхэм къызаӏом, Самуел тхьэлӏыкӏом Саул афытыригъэхьагъ. Израилхэм япачъыхьэу Саул лъытэныгъэ фашӏыщтыгъэ. Ар кӏочӏэшхоуи лӏыбланэуи щытыгъ. Израил адрэ къытекӏыгъэхэм ягъэпшагъэмэ, анахь лъэгагъ, анахь бжьышӏуагъ. Итеплъэкӏэ Саул пачъыхьэ дэгъу хъун фэягъэ, ау Тхьэм цӏыфхэм афэдэу цӏыфхэр ятеплъэкӏэ зэхидзхэрэп. Цӏыфыр зэплъырэр щыгъыныр, нэӏур армэ, Тхьэм инэплъэгъу гум фэгъэзагъ. Саул пачъыхьаныр дэгъоу ригъажьи, етӏанэ цӏыф пагэу зыкъыщыхъужьэу, хьагъу-шъугъушӏылэу хъугъэ. Гущыӏэкӏэ Тхьэр ыгъэлъапӏэщтыгъэ, ау ыгукӏэ ащ пэчыжьагъ. Саул Тхьэм игущыӏэ уасэ фишӏыщтыгъэп ыкӏи ащ рыгъуазэщтыгъэп. Тхьэм ригъэшӏэнэу зыфаем ычӏыпӏэ Саул ежь зыфаер ышӏэщтыгъэ. Джаузэ илъэс заулэ кӏуагъэу Зиусхьаным ыдэжь къикӏэу Самуел мыщ фэдэ псалъэ къылъыӏэсыгъ, Сыкӏэгъожьыгъ Саул пачъыхьэу зэрэтезгъэхьагъэм, сыда пӏомэ сыкъыридзэжьырэп. Самуел гухэкӏышхом зэлъишти, Саул пае чэщ реным зэпымыоу Зиусхьаным елъэӏугъ. Самуел пчэдыжьым жьэу къэтэджи, Саул зыӏуигъэкӏэным пае ежьагъ. Арти Саул Ехъуд хэкум ит къалэу Къармэл зэрэкӏуагъэри, ежь пае саугъэт ащ зэрэщигъэуцугъэри, етӏанэ Гъылгъал зэрэдэхьагъэри Самуел къыраӏуагъ. Самуел Саул дэжь къызэсым, Саул ащ риӏуагъ, Зиусхьаным ынэшӏу къыпщерэф, Зиусхьаным къыӏуагъэр згъэцэкӏагъэ. Арти Самуел къыриӏуагъ, Тэра Зиусхьаным нахь игуапэр, къурмэнгъэстхэри нэмыкӏ къурмэнхэри фэпшӏыныр ара, хьауми ыӏорэр бгъэцэкӏэныр ара? Удэӏоныр къурмэн пшӏыным нахьышӏу, Тхьэм ыӏорэр бгъэцэкӏэныр мэлышэм нахьышӏу, сыда пӏомэ умыдэӏоныр шхъухьэ зепхьаныр зэрэпсэкӏодым фэд, уапэуцужьынри тхьэ нэпцӏхэм уялъэӏунри зэфэдэх. Зиусхьаным ыӏуагъэр зэрэмыгъэцэкӏагъэм пае Израилым уримыпачъыхьажьынэу ащ ущигъэзыягъ. Ныбджэгъухэр, Тхьэм узыгоуцокӏэ, ежь фэшъыпкъэныгъэшхо къытфыриӏэшъ, тыгукӏи, тыпсэкӏи, тиакъылкӏи тэри тыфэшъыпкъэнэу фай. Саул пачъыхьэм фэдэу ар бгъэпцӏэн плъэкӏыщтэп. Сыхьатмыгъо шъо шъуежьагъ. Тхьэу уашъом щыӏэм шъупэуцужьыгъ. Сыхьатмыгъо шъо шъуежьагъ. Егъэджэкӏо пащэхэу зыжъугъэлъэгъуагъ. Тхьэм игущыӏэхэр зэшъупэсыхэрэп, зэзгъашӏэу къэзыӏуатэхэри зэшъупэсыхэрэп. Ахэмэ шъуядэӏунэу шъуфэмыях, ядэӏухэрэр шъумыскъарэх. Сыхьатмыгъо шъо шъуежьагъ. Шъыпкъар жъугъэцакӏэу шъуӏозэ шъузыщэтхъужь, ау Тхьэм шъыпкъагъэр зэфехьысыжь. Къызэрэшъоупчӏыжьынэу еугъоижь, сыхьатмыгъо шъо шъуежьагъ. Шъыпкъэм ычӏыпӏэ пцӏыр ижъугъэхьагъ, зэщыхьаныгъэр шъуигуапэу шъукъэнагъ. Уашъуи чӏыгуи шъумылъэгъухэу шъугъощагъ. Гъощагъэмэ апае Исус къэкӏуагъ, Тхьэм Ыкъо закъо къыгъэкӏуагъ, гукӏэгъу иныр ащ къытфишӏыгъ, Исус лъапӏэм ыӏэ тырилъхьагъ. Насыпынчъэгъэ пстэури Исус тырихыщт, гъощэгъэ пстэури къыхищыжьыщт, Тятэу лъапӏэм зэкӏэ ритыжьыщт, гушӏом ылъапси ащ щыдгъотыщт. Ныбджэгъухэр, радио къэтынэу Шъыпкъэм игъогу зыфиӏорэм шъуедэӏу. Джаущтэу Тхьэм зэрэгокӏыгъэм къыхэкӏэу Саул пачъыхьэм пачъыхьагъур ӏэкӏэкӏы. Ащ ычӏыпӏэ Тхьэм къахихыгъэм икъэбар тхылъэу Самуил, Саул, Даут, Израилым ицӏыф пэрытых зыфиӏорэм къеӏуатэ. Зиусхьаным Самуил къыриӏуагъ, Саул пае джыри бэрэ угумэкӏыщта? Сыфэмыежьэу Израилым ипачъыхьагъу ӏэнатӏэ ащ ӏысхыжьыгъ. Дагъэр бжъэм игъахъуи, осэӏофтэшъ, Бэтлэхъэм дэс Ищай дэжь кӏо, ащ икӏалэмэ ащыщ пачъыхьэ хъунэу сэ къахэсхыгъ. Арти Самуел ыӏуагъ, Сыдэущтэу сыкӏощта? Саул къэбарыр зэхихкӏэ сиукӏыщт, Зиусхьаным къыӏуагъ. Шкӏэ горэ зыдещажьи, Зиусхьаным къурмэн фэпшӏы пшӏоигъоу узэрэкӏуагъэр яӏу. Ищай къурмэным къегъэблагъ. Ащ ыуж о пшӏэщтыр сэ къыозгъэлъэгъунышъ, къахэсщыщтым ышъхьэ дагъэ щыпфэщт. Зиусхьаным къызэрэриӏуагъэм тетэу Самуел зекӏуагъэ. Ар Бэтлэхъэм къызэсым, къалэм дэс нахьыжъ упчӏэжьэгъухэр гумэкӏым зэлъиштагъэхэу зыкъыӏуагъакӏи къеупчӏыгъэх, Гухэлъышӏу уиӏэу укъэкӏуагъа? Самуел къариӏожьыгъ, Ары, гухэлъышӏу сиӏэу Зиусхьаным къурмэн фэсшӏынэу сыкъэкӏуагъ. Хабзэм тетэу зышъуукъэбзи, къурмэным тызэдекӏолӏэщт. Етӏанэ Самуел Ищайрэ икӏалэхэмрэ апае Зиусхьаным шӏукӏэ афелъэӏуи, къурмэным къыригъэблэгъагъэх. Ахэр къурмэншӏыпӏэм къызекӏуалӏэхэм, Елиаб ыкъо Ищай зелъэгъум, Самуел ыгукӏэ зэриӏожьыгъ, Мырын фае Зиусхьаным къахихыгъэр. Ау Зиусхьаным Самуел къыриӏуагъ, Елиаб илъэгагъэрэ итеплъэрэ зыдямыгъэхьых, Сэ ар зыпыздзыгъ. Зиусхьаныр зэреплъырэр цӏыфыр зэреплъырэм фэдэп. Цӏыфхэр теплъэм дехьыххэмэ, Зиусхьаныр гум еплъэ. Ащ ыуж Ищай Абинэдау къеджи Самуел зырещалӏэм, Самуел къыриӏуагъ, Хьау, мыри Зиусхьаным къыхихыгъэп. Етӏанэ Ищай Щам Самуел зырещалӏэм, Хьау, мыри Зиусхьаным къыхихыгъэп къыриӏуагъ. Джаузэ Ищай икӏэлибл зырызэу Самуел зырещалӏэхэм, Мыхэм ащыщ зыпари Зиусхьаным къыхихыгъэп ыӏуи Самуел къыриӏуагъ. Етӏанэ Самуел Ищай еупчӏыгъ, Уикӏалэхэр зэкӏэ мыщ щыӏэха? Ищай къыриӏуагъ, Анахьыкӏэ дэдэр къэнагъ, ар мэлахъо щыӏ. Арти Самуел ащ риӏуагъ, Лъыгъакӏохи къягъэщэжь, ар мыщ къэмысыжьэу тытӏысэу къурмэнылым тыхэӏэщтэп. Ищай кӏэлэ нахьыкӏэм лъигъакӏохи къаригъэщэжьыгъ. Ар бжьышӏоу, къуапцӏэу, ынитӏуи дахэу къэгъэтхъыхьагъэу къычӏэкӏыгъ. Джащ дэжьым Зиусхьаным Самуел къыриӏуагъ, Джарышъ къахэсхыгъэр, тэджи дагъэр ышъхьэ щыф. Самуел дагъэр зэрыт бжъэр къышти, ышхэр зэрэщытхэу ащ ышъхьэ дагъэр щифагъ. Джащ къыщегъэжьагъэуи, ащ ыужи Зиусхьаным Ыпсэ Даут къылъыӏэс зэпытыгъ. Самуел Рамэ ядэжь къыгъэзэжьыгъ. Ныбджэгъухэр, мы тыкъызэджагъэм Тхьэм къахихырэ цӏыфым ыгу зыфэдэн фаер къытегъэлъэгъу. Тхьэр тигъусэнэу тыфаемэ, тыгукӏэ Ащ тыфэшъыпкъэн фае. Тхьэм уелъэӏунэу ууцугъ, укъызэхихынэу о уелъэӏугъ. Укъызэхимыхэу о къыпшӏошӏыгъ, угур макӏэу къэхъугъ. Угу бзаджэу, унэшхъэеу, уипый уемышӏужьыгъэу, гухьэ-гужъым узэлъикӏугъэу сыдэущтэу Тхьэшхом укъызэхихын? Ыпэ рапшӏэу уипсэкӏодхэм афыкӏэгъожь, ӏори бгъэпыирэм ешӏужь, угу изытет уплъэкӏужь, уишэн нахь дахэкӏэ зэблэхъужь. Джащыгъум Тхьэшхом ыпашъхьэ ихь, уитхьэлъэӏухэри ыпашъхьэ илъхь. Ишӏушӏагъэ бгъотынэу уфаемэ, уитхьэлъэӏухэм о ягъэхъу. Цӏыфхэм о афэгъэгъу, Тхьэми о къыпфигъэгъущт. Цӏыфхэм шӏу о афашӏ, Тхьэм шӏукӏэ о уиштэщт. Ныбджэгъухэр, радио къэтынэу Шъыпкъэм игъогу зыфиӏорэм шъузэредэӏурэр шъугу къэтэгъэкӏыжьы. Тхьэм Саул ыуж Даут Израилым ипачъыхьанэу къызэрэхихыгъэр тлъэгъугъэ. Ау а мэфэ дэдэм пачъыхьагъум ар техьагъэп. Даут джыри кӏэлэ дэдагъ, пачъыхьэ ӏэнатӏэр зэрихьаным иуахъти къэсыгъагъэп. Зытетымкӏэ Даут илъэсипшӏэ пачъыхьэ тахътэм итетӏысхьан ежэн фэягъэ. Кӏалэм икӏэрыкӏэу Бэтлэхъэм къушъхьэ лъапэм къегъэзэжьышъ, ятэ имэл ӏэхъогъухэр ащ щегъэхъух. Даут ӏэхъо дэгъугъ, Тхьэм цыхьэ фишӏыщтыгъэти, зыми щыщынэщтыгъэп. Зэгорэм мэлхэм апэтзэ аслъан горэ ӏэхъогъум къыхахьи, мэлмэ ащыщ зырехьыжьэм, Даут ащ ыуж илъади, мэлыр аслъаным ыжэ къыдитхъыжьыгъ. Даут зэрэӏэхъо чаным имызакъоу, бзэпсхэр зэрылъ пщынэми дэгъоу еощтыгъэ. Тхьэм ыпсэ тыригъэчэфыхьи, Даут тхьэщытхъу орэдхэр боу зэхилъхьагъэх. Ыужкӏэ ахэр Гугъэ орэдхэр зыфиӏорэ шъхьэр яӏэу тхылъ псэу хъоу ытхыжьыгъэх. Даут Зиусхьанэу Тхьэри ащ игущыӏи шӏу ылъэгъущтыгъэх. Тинепэрэ къэтын ыкӏэм зыщыфэкӏуагъэм, Даут пачъыхьэм итхьэщытхъу усэмэ ащыщэу заулэмэ шъуядгъэдэӏу тшӏоигъуагъ. Зиусхьанэу титхь, чӏыгум тыдыкӏи сыдэу о пцӏэ щылъапӏа! Уашъомэ анахь лъагэу о уищытхъу зеӏэты. Зиусхьаныр сэ сиӏахъо, сэ зыми сыфэныкъощтэп. Ащ хъупӏэ шӏагъохэм гупсэфэу сащегъэпсэу, саӏуещэ псы ӏасэхэм. Спсэ къегъэпсэужьы. Ежь ыцӏэ пае шъыпкъагъэм игъогу сытырещэ. Хьадэгъум иныбжьыкъу хъуатэ сыдэхьагъэми, сыщыщынэнэп ем, о укъыскӏыгъушъ. Уиӏэхъо бэщрэ гъогум щыпӏыгърэ бэщымрэ сэ сагъэгупсэфыжьы. О сэ сипыймэ алъэгъоу къысфэбгъэхьазырыгъ ӏэнэ шыгъэ, жантӏэр къысэопэсы, сиӏэгубжъэ изыбзэ къэошӏы. Джаущтэу уишӏугъэ, унэшӏу мэфэ пстэоу сэ къэзгъэшӏэщтхэм скӏыгъущтых, Зиусхьаным иунэ егъашӏэм сыщыпсэущт. Ныбджэгъухэр, Даут тхьэлӏыкӏом ехьылӏагъэу мыщ ыпэрэ къэтыным щызэхэшъодгъэхыгъ. Ащ пае Тхьэм ыӏорэр мары, Ищай ыкъо Даут сыгу зэӏурэ цӏыфэу къэзгъотыгъ. Сэ сызыфаехэр зэкӏэ ащ ыгъэцэкӏэщтых. Тхьэм Даут Израилым иятӏонэрэ пачъыхьэу зэригъэнэфагъэр тлъэгъугъэ, сыда пӏомэ апэрэ пачъыхьэу Саул Тхьэм игущыӏэ едэӏугъэп. Тхьэм Даут пачъыхьанэу ышъхьэ дагъэ зыщаригъэфэгъэ мафэм зэу пачъыхьагъум техьагъэп, сыда пӏомэ ар джыри кӏэлэщагъ, ащ имызакъоуи пачъыхьаным пае Тхьэм къыфигъэнэфэгъэ уахътэр къэсыгъэу щытыгъэп. Пачъыхьэу загъэнэфэ уж Даут ятэ имэл ӏэхъогъухэр зыщигъэхъущтыгъэхэ чӏыпӏэм къегъэзэжьышъ, мэлхэм апэуцожьы. Ныбджэгъухэр, Тхьэр Даут зэригъусагъэми, ежь Даути Тхьэм гъусэныгъэ зэрэдыриӏагъэми икъэбар непэ шъуедгъэдэӏущт. Тхылъэу Самуел, Саул, Даут, Израилым ицӏыф пэрытхэр зыфиӏорэм япшӏыкӏублэнэрэ шъхьэ тыкъеджэн. Фылистхэм заом зыкъыфагъэхьазыри, ядзэхэр Ехъудэм ит псэупӏэу Сэхэу къыщызэӏуагъакӏэхи, Сэхэурэ Азэкърэ азыфагу къыдафэу Афэс-Дамым дэжь пщыпӏэ щашӏыгъ. Саулрэ израил цӏыфхэмрэ загъэхьазыри, чъыгэе кӏэир уцупӏэу къыхахыгъ, филистхэм апэшӏуекӏорэ заом зыфагъэхьазырыгъ. Филистхэр зы бгъумкӏэ ӏуашъхьэм къытеуцуагъэх, израил цӏыфхэри ащ пэчӏынэтӏэ ӏуашъхьэм кӏэй азыфагу къыщыуцугъэх. Етӏанэ Голиат ыцӏэу Гъат щыщ бэнакӏоу метрищым ехъу зилъэгагъэр филистхэм къахэкӏотыгъ. Джэрз танджыр, пцэжъые пӏон теплъэ зиӏэу зэхэдэгъэ джэрз ашъоджанэу килограмм тӏокӏищ фэдиз горэ зионтэгъугъэр ащ щыгъыгъэх. Ылъашъхьэмэ къащегъэжьагъэу ылъэгуанджэхэм хьазырэу къанэсэу джэрз тедэхэр яӏагъэх. Джэрзым хэшӏыкӏыгъэ пчыпыджын кӏэкӏыр ыкӏыб къыкъощыщтыгъ. Ипчыпыджыныкӏ лӏы къызэрыкӏом ыӏапшъэкӏэ умыубытышъунэу гъумыгъэ, гъучӏ пчыпыджынышъхьэм ионтэгъугъэ килограммибл хъущтыгъэ. Голиат имэӏузехьэ ыпэ итэу къакӏощтыгъ. Голиат къэуцуи израилхэм ядзэ къекуугъ, Сыд пае шъукъэзэонэу шъукъэуцугъа, сэ сыфилистба? Шъо Саул шъузэриунэӏутыр шъушӏэрэба? Зы нэбгырэ къызхэжъугъэкӏи къысэжъугъэзау. Джар къысэзэошъоу сыкъызиукӏкӏэ, тэ тышъуипщылӏыщт. Ау сэ ежь сытекӏоу зысыукӏыкӏэ, шъо шъутипщылӏыщт, шъукъытфэлэжьэщт. Етӏани филистым къариӏуагъ, Сэ непэ израил дзэхэр хьайнапэ сшӏыщтых, титӏо тызэзэонэу цӏыф къызхэжъугъэкӏ. Филистым къыӏуагъэхэр зызэхахым, Саули зэкӏэ израил цӏыфхэри лъэшэу къыгъащтэхи, щынэгъошхом зыӏэкӏиубытагъэх. Ныбджэгъухэр, Тхьэу дунаим тет цӏыф лъэпкъыр Иисус икъурмэныкӏэ къэзыщэфыжьыгъэм кӏуачӏэу иӏэр гъунэнчъ. Даут тхьэлӏыкӏом фэдэу ар уиныбджэгъоу, уитегъэкӏапӏэ зыхъукӏэ ӏоф хьалэмэтхэр уигъэшӏэщтых. Сишӏошъхъуныгъэкӏэ инэу Тхьэм селъэӏу, си Тхьэу лъапӏэм сыкъызэхихэу, сыгузажъоу сызэрэгъырэр ащ къылъэгъугъ, мэшэ куоу сызэрыфагъэм сыкъырищыжьыгъ. Слъакъохэм пытэу сакъытыригъэуцуагъ, орэдыкӏэхэр сыгу къырилъхьагъ. Си Тхьэ щытхъушхор сэ фэсшӏыгъ, си Зиусхьаным ренэу сэ сыщэгугъу. Гугъапӏэу сиӏэр си Зиусхьан, сыхьатмафэ сежьагъ. Сипытапӏ, Зиусхьан. Бэ дэдэ къысфэпшӏагъ, Зиусхьан, хэта о къыптекӏон зылъэкӏыщтыр? Сыхьазыр, уишӏушӏагъэхэр ясӏонэу, сыфай лъэпсэ пытэ зэкӏэми къяптынэу, уитетыгъошхо пстэуми ашъхьащэрэт, уишӏулъэгъу ин зэкӏэми арэгъот. Уишъыпкъагъэ сыгум игъэлъ, уикъэбарышӏу сӏотэнэу кӏуачӏэ къысхалъхь, лъэкӏышхоу уиӏэр ясӏонэу ӏушыгъэ къысхалъхь, зы цӏыф гори мыкӏодэу къэнэжьынхэм пае. Дунаим зэрэщашӏагъэу слъэпкъ зэхегъэх, шъхьащэфыжьэу о укъызэрэкӏуагъэр, о пщы лъапӏэу уашъом укъызэрэхыгъэр умыгъэгужъоу слъэпкъхэр къэугъоижьых. Уишъыпкъагъэкӏи уигукӏэгъукӏи сыпщэгугъы, ситхьалъэӏу орэдхэр къызэхэпхынэу, сыхьатмафэ ежьагъ пстэуми алъэгъунэу, уиджабгъукӏэ ахэр къэуцунхэу. Ныбджэгъухэр, радио къэтынэу Шъыпкъэм игъогу зыфиӏорэм шъукъызэредэӏурэм пае ти Зиусхьанэу Тхьэм щытхъушхо фэтэшӏы. Голиат израил цӏыфхэм къакӏэнакӏэщтыгъэ. Даут а уахътэм заор зыщыкӏощтыгъэ чӏыпӏэм пэчыжьэу ятэ имэл ӏахъогъухэр ыгъэхъущтыгъэх. Бзэпсхэр зэрыщэгъэ пщынэм еозэ, тхьэщытхъу орэдхэр къыӏощтыгъэх, Тхьэм игущыӏэ егупшысэщтыгъэ. Даут шынахьыжъищ иӏагъ, ахэр израилыдзэм щыӏагъэх. Зэгорэм ятэ Даут дэжь къакӏуи, зэуапӏэм щыӏэ шынахьыжъхэм якъэбар къызэригъэшӏэным пае алъыкӏонэу къыриӏуагъ. Арти ӏэхъогъур нэмыкӏ ӏахъо къыфигъани, ар пчэдыжьым жьэу къэтэджи, заор зыщыкӏорэ чӏыпӏэм кӏуагъэ. Даут нэси ышхэр къыгъотхи, ахэм адэгущыӏэфэ, Филистхэм ябэнакӏоу Голиат ыпэрэ мэфэ тӏокӏитӏум зэришӏыщтыгъэм фэдэу израилхэм къакӏэнакӏэзэ къыгъэщынэщтыгъэх. Израил дзэкӏолӏхэу ащ къыгъэщтагъэхэм къыкӏатхъужьыгъ. Зыгорэхэм зэраӏожьэу Даут зэхихыгъ, Шъолъэгъуа мо лӏэу къахэкӏотыгъэр? Джар къызкӏахэкӏотыгъэр Израилым ӏэягъэхэр къыриӏолӏэнхэм пае. Арти Даут къыӏуагъ, Сыда зыщыщыр сунэт амышӏыгъэ мо филистэу Тхьэу щыӏэм идзэ шӏоигъэхэр къезыӏуалӏэрэр? Даут ышнахьыжъэу Елиаб ышнахьыкӏэ цӏыфхэм зэрадэгущыӏэрэр къыззэхехым, къэгубжи, къыриӏуагъ, Сыда мыщ укъызкӏэкӏуагъэр? Хэта мэл тӏэкӏур шъоф нэкӏым къызщыунагъэр? О укъызкӏэкӏуагъэр дэгъоу сэ сэшӏэ. Зэрэзэощтхэм уеплъынэу ары ныӏэп узыфаер. Ау щытми, Даут филист бэнакӏом пае къыӏуагъэр израил дзэкӏолӏмэ ащыщ горэм зэхихи, къэбарыр Саул пачъыхьэм нигъэсыгъ. Арти, Саул Даут къылъигъакӏохи, ыдэжь аригъащэхи къыдэгущыӏагъ. Ныбджэгъухэр, Тхьэр зигъусэм шӏагъохэр Зиусхьаным регъашӏэх. Ежь къахихыгъэ цӏыфымкӏэ шӏагъохэр ащ ешӏэх, илъэкӏ зэрэгъунэнчъэр къытегъэлъэгъу. Сыдэу тхъагъуа Даут фэдэу къахихыгъэ цӏыфэу ущытыныр! Исус непэ къысэджагъ, гъашӏэр дэзгъэшӏэнэу къысиӏуагъ. Сэгушӏо непэ, мэфэкӏ къысфэкӏуагъ, си Тхьэ лъапӏэм икъэбар къысӏукӏагъ. Сэгушӏо, сынэхэр ащ къыгъэплъагъ, сэгушӏо, сиакъыл къысфызэӏуихыгъ, сэгушӏо, Исус сыкъыгъэущыгъ, шэн дахэ ащ къысхилъхьагъ. Сыгушӏозэ сшымэ сапэгъокӏын, сшыпхъухэр зэкӏэ шӏу зэзгъэлъэгъун, къэбарышӏур цӏыфхэм афэсӏотэн, Тхьэм иӏэшӏугъэ зыхамыгъэнынэу ясӏон. Сигушӏуагъо икъугъэу Тхьэм сишӏыгъ, ищытхъушхокӏэ сыщыӏэнэу къысиӏуагъ. Си Тхьэ лъапӏэм сигуапэу зестыгъ, гурэ псэрэкӏэ ащ сэ зестыгъ. Хъурэ пстэури Исус къысегъашӏ, сигушӏуагъо хахъор инэу къыфешӏ. Сыгушӏоу дунаим джы сэ сытет, Тхьэм ищытхъу сытхъэжьэу сыхэт. Тхьэм игущыӏэ сигъэшӏэ лъагъу, Тхьэм ишӏулъэгъу сэ сигушӏуагъу. Сыгушӏоу Исус сылъэкӏу, ситхьэлъэӏухэм гушӏуагъо ахэсэгъуат. Теубытэныгъэ зиӏэхэм сырягъусэщт, Тхьэм ишӏулъэгъуи сэ сыхэтыщт. Сэгушӏо непэ орэд къэсэӏо, си Исус сэ сыщэтхъу. Гушӏуагъом гушӏуагъор къыкӏэлъэкӏо, сигумэкӏхэр Исус стырихыгъ, шъхьафит шъыпкъэу Ащ сишӏыгъ, хэгъэгу гушӏуагъор къысфыӏуихыгъ. Дунаир къэзгъэшӏыгъэр си Тхьэ лъапӏ, Ащ ибынхэм тызэгъусэу тыщытхъущт. Зиусхьаныр гъунэнчъэу гушӏуагъошъ, игушӏуагъо гъашӏэм тызэдыхэтыщт. Ныбджэгъухэр, радио къэтынэу Шъыпкъэм игъогу зыфиӏорэм шъузэредэӏурэр шъугу къэтэгъэкӏыжьы. Даут пачъыхьэу Саул риӏуагъ, Хэти орэмыгумэкӏ, уиӏумэт кӏонышъ филистым езэощт. Арти Саул Даут риӏуагъ, А филистым о уезэон пфэлъэкӏыщтэп, сыда пӏомэ джыри укӏэлащ, адрэр икӏэлэгъум щегъэжьагъэу зэолӏ. Даут Саул риӏожьыгъ, Уиӏумэт ятэ имэлхэр ыгъэхъущтыгъэхэти, аслъан е мышъэ горэ къахахьэу ӏэхъогъум хэт мэлхэм ащыщ зырихьыжьэкӏэ, ащ сылъежьэти, сыкӏахьэщтыгъэ, сытебанэти, ыжэ дэлъэу ыхьырэр къытесхыжьыщтыгъ. Къызыстебэнэжькӏэ, ытхыцӏашъо зыхэзгъанэти, исыутыщтыгъэ, стхьалэщтыгъэ. Арышъ, уиӏумэт аслъанми мышъэми затекӏуагъэкӏэ, сунэт амышӏыгъэ мо филистым джар дэдэр есшӏэн, сыда пӏомэ Тхьэу щыӏэм идзэ напэ ащ тырехы. Етӏани Даут къыӏуагъ, Аслъанми мышъэми сащызыухъумэгъэ Зиусхьаным а филистми сыщиухъумэщт. Арти Саул Даут риӏуагъ, Кӏо, Зиусхьаныр гъусэ къыпфэрэхъу. Саул идзэ шъуашэ Даут зыщыригъалъи, джэрз танджыр шъхьащилъагъ, ашъоджанэри зыщыригъэлъагъ. Даут чатэр щыгъынхэм акӏыӏу къышӏыжьи тезэкӏухьагъ, сыда пӏомэ ащ фэдэ ӏэшэ-шъуашэхэр зыщилъэхэу есэгъагъэп. Арти, мыхэр сщыгъхэу сесагъэпышъ зызгъэзэшъурэп, Даут Саул риӏуи, зыщырагъэлъагъэхэр зэкӏэ къызщихыжьыгъэх. Етӏанэ ибэщ къыштэжьи, псы игъукӏыгъэм ылъэгу мыжъо джэшъуитф къыхихи, имэлэхъо ӏалъмэкъ рилъхьагъэх. Мыжъодзыр иӏэдакъэу филистым езэонэу ежьагъ. Ныбджэгъухэр, мыщ ыпэрэ къэтыным зигугъу къыщытшӏыгъагъэхэр кӏэкӏэу шъугу къэдгъэкӏыжьыных. Тхьэм Даут Израилым иятӏонэрэ пачъыхьэу егъэнафэ, сыда пӏомэ апэрэ пачъыхьэу Саул Тхьэм игущыӏэ едэӏугъэп. Ау Даут джыри зэрэкӏэлэщагъэми, пачъыхьаным пае Тхьэм къыфигъэнэфэгъэ уахътэр къызэрэмысыгъагъэми къахэкӏэу зэу пачъыхьагъум техьагъэп. Пачъыхьэу загъэнэфэгъэ уж Даут ятэ имэл ӏэхъогъухэр зыщигъэхъущтыгъэхэ чӏыпӏэм къегъэзэжьышъ, мэлхэм апэуцожьы. Етӏанэ Даут ятэ унашъо къыфешӏы заом щыӏэ ышнахьыжъхэм адэжь кӏонышъ, якъэбар къызэригъэшӏэнэу. Даут зэуапӏэм къызэкӏом, Голиат зыцӏэу, Гъат щыщ бэнакӏоу, метрищым ехъу зилъэгагъэр филистхэм къахэкӏотыгъэу, израилхэм къякуощтыгъ. Сыд пае шъукъэзэонэу шъукъэуцугъа, сэ сыфилистба, шъо Саул шъузэриунэӏутыр шъушӏэрэба? Зы нэбгырэ къызхэжъугъэкӏи, къысэжъугъэзау. Джар къысэзэошъоу сыкъызиукӏыкӏэ, тэ тышъуипщылӏыщт. Ау сэ ежь сытекӏоу зысыукӏыкӏэ, шъо шъутипщылӏыщт, шъукъытфэлэжьэщт. Етӏани филистым къариӏуагъ, Сэ непэ израил дзэхэр хьайнапэ сшӏыщтых. Титӏо тызэзэонэу цӏыф къызхэжъугъэкӏ. Израилхэр къызэраушъхьакӏухэрэм ыгу къызэкӏигъэплъыхьагъэу Даут къыӏуагъ, Сыда зыщыщыр сунэт амышӏыгъэ мо филистэу Тхьэу щыӏэм идзэ шӏоигъэхэр къезыӏуалӏэрэр? Даут филист бэнакӏом пае къыӏуагъэр израил дзэкӏолӏмэ ащыщ горэм зэхихи, къэбарыр Саул пачъыхьэм нигъэсыгъ. Арти Саул Даут къылъигъакӏохи, ыдэжь аригъащи къыдэгущыӏагъ. Даут кӏонышъ, филистым зэрезэощтыр пачъыхьэу Саул риӏуагъ. Пачъыхьэм Даут шӏокӏэлащэу филистым емызэошъунэу къызыреӏом, ятэ имэлхэр ыгъэхъухэзэ, аслъан е мышъэ горэ ахэм къызахахьэкӏэ, ащ лъежьэти, кӏахьэти, тебанэти, ыжэ дэлъэу ыхьырэр къызэрэтырихыжьыщтыгъэри, зэритхьалэщтыгъэри фиӏотагъэх. Тхьэу щыӏэм идзэ ынапэ зэрэтырихырэм пае сунэт амышӏыгъэ филистми джар дэдэр зэрэришӏэщтыр Даут пачъыхьэм риӏуагъ. Ибэщ къыштэжьи, мыжъодзыр иӏэдакъэу филистым езэонэу Даут ежьагъ. Етӏанэ хъугъэм тыщегъэгъуазэ тхылъэу Апэрэ Самуел зыфиӏорэм япшӏыкӏублэнэрэ шъхьэ. Филистри Даут дэжькӏэ къежьагъ. Имэӏузехьэ ащ ыпэ итыгъ. Филистыр къаплъи Даут къызелъэгъум, пхъатэ зыпимыхьэу къеплъыгъ, сыда пӏомэ ар ныбжьыкӏэу, къуапцӏэу, бжьышӏоу щытыгъ. Филистым Даут къыриӏуагъ, Бэщыжъ цӏыкӏухэр уиӏэдакъэу укъыспэгъокӏынэу сыхьа сэ? Ащ тетэу филистыр ежь итхьэмэ ацӏэкӏэ Даут къебгыгъ. Етӏанэ филистым Даут къыриӏуагъ, Къысэкӏуалӏ, уихьадэ ошъогу бзыухэмрэ шъофым ис хьэкӏэ-къуакӏэхэмрэ ястыжьыщтышъ. Даут филистым риӏожьыгъ, О, чатэр, пчыпыджынышхор, пчыпыджын кӏэкӏыр уиӏэдакъэхэу укъыспэгъокӏыгъэмэ, сэ Зиусхьанэу ошъогу дзэхэр зиӏэрылъхьэм, Израилым идзэмэ я Тхьэу, ӏэягъэхэр къызэпӏолӏагъэм ыцӏэкӏэ сыкъыппэгъокӏыгъ. Джы Зиусхьаным сӏэ укъырилъхьащтышъ, усыукӏыщт, пшъхьэ шӏосхынышъ, филистхэм ядзэкӏолӏхэми яхьадэхэр ошъогу бзыухэмрэ чӏым тет хьэкӏэ-къуакӏэхэмрэ ястыжьынхэшъ, Израилым Тхьэ зэриӏэр зэрэдунаеу щызэлъашӏэщт. Етӏанэ мы цӏыф жъугъэмэ къашӏэщт Зиусхьаным чатэмрэ пчыпыджынымрэкӏэ укъызэримыухъумэрэр, сыда пӏомэ мыр Зиусхьаным изаошъ, ащ шъо тӏэ шъукъырилъхьащт. Ащ ыуж филистыр къезэонэу Даут ыдэжькӏэ къызежьэм, Даут филистым ылъэныкъокӏэ псынкӏэу ечъэжьагъ. Иӏалъмэкъ иӏэбэжьи мыжъор къырихыгъ, мыжъодзым дилъхьи, ыгъэчэрэгъу-ыгъэчэрэгъуи, зы къуапэр къытӏупщи, филистым ынатӏэ тыригъэпсыхьи еуагъ. Арти ащ ынатӏэ мыжъом пхыриути, ыӏу егъэзыхыгъэу чӏыгум тыригъэфагъ. Джащ тетэу Даут мыжъомрэ мыжъодзымкӏэрэ филистым текӏуи ыукӏыгъ. Ау Даут чатэ ыӏыгъыгъэп. Ар дэдэм Даут филистым ечъалӏи, теуцуи ащ ичатэ чэталъэм къырихи, еуи ышъхьэ пигъэлъэтыгъ. Ябэнакӏо къызэраукӏыгъэр къызалъэгъум, филистхэм кӏатхъужьыгъ. Арти Израил ыкӏи Ехъудэ дзэкӏолӏхэм зыкъаӏати, зэрэгъэкуохэзэ филистхэр рафыжьэхи, кӏэим икъыдэхьапӏэ, Экърэн икъэлапчъэмэ анэс афыжьыгъэх. Зыкӏэхьэгъэхэ филистхэр Гъатрэ Экърэнрэ азыфагу илъ Щэӏэраим гъогум тыраукӏыхьагъэх. Ныбджэгъухэр, Тхьэм игущыӏэ къеӏуатэ, Даут мыжъомрэ мыжъодзымрэ анэмыкӏ ӏашэ зэримыӏыгъыгъэр. Ау ар зэзауи зытекӏогъэ филистыр чатэкӏэ уӏэшыгъагъэми, пэлъэшынышъ, ыукӏын езгъэлъэкӏыгъэр Зиусхьанэу Тхьэр зэригъусэр лъэшэу ышӏошъ зэрэхъущтыгъэр ары. Тхьэр Даут игъусагъэти, ар пыим текӏошъугъ. Ащкӏэ Зиусхьаным израилхэм къаригъэлъэгъугъэр ежьым цыхьэ фэзышӏырэр текӏоныгъэм зэрэфэкӏощтыр ары. Гумэкӏ ухэфагъэмэ Тхьэм елъэӏу, гузэжъогъу хэфагъэмэ Тхьэм елъэӏу, гушӏуагъом ухэтми Тхьэм щытхъу фэшӏ, насыпыр боу бгъотыгъэмэ, ар Тхьэм ишӏушӏ. Сыд къыохъулӏагъэми, Тхьэм зыфэгъаз, уишӏулъэгъуи Ащ фэгъаз, зэпстэумкӏи Тхьэр огъэраз, итетыгъошхокӏэ Ащ укъызэлъеуцухь. Тхьэм фэӏорышӏи къыпфэрэзэн, ибын лъапӏэхэм уахэтын, узфыкӏэмыгъожьыщт щыӏэныгъэр къыуитын, ихэгъэгу гушӏуагъуи Ащ урищэн. Елъэӏу, узфелъэӏурэр бгъотын, уиорэди Тхьэм зэхихын, хьадэгъум ищынагъо Ащ птырихын, ицӏыф пстэуми уахитхэн. Ныбджэгъухэр, радио къэтынэу Шъыпкъэм игъогу зыфиӏорэм шъукъызэредэӏурэм пае ти Зиусхьанэу Тхьэм щытхъушхо фэтэшӏы. Тхьэу щыӏэм цыхьэ фишӏэу, Даут мыжъомрэ мыжъодзымрэ нахь ымыӏыгъэу пыим пэгъокӏи зэрэтекӏуагъэр тлъэгъугъэ. Саул пачъыхьэри, израил цӏыфхэри Голиат лъэш дэдэу щыщынэщтыгъэх. Ащ езэонэу ахэм ащыщ горэми гу тыришӏыхьагъэп. Ау Даут филистым еуи ыукӏыгъ. Сыда адэ Саулрэ израил дзэкӏолӏхэмрэ Голиат зыкӏыщыщынэщтыгъэхэр? Ау ар дэдэм Даут ыгу щынэр къызкӏимыхьагъэр. Ащ джэуапэу къептын плъэкӏыщтыр мары, Даут Тхьэм цыхьэ фишӏыщтыгъэти, филистым щыщынэщтыгъэп, ау ежь илъэпкъэгъухэм ащ фэдэ цыхьэшӏыныгъэ яӏагъэп. Саулрэ идзэкӏолӏхэмрэ пыим утемыкӏошъунэу къашӏошӏыщтыгъэмэ, Даут Тхьэу зилъэкӏыныгъэ гъунэнчъэм дэжькӏэ плъэщтыгъэ. Саулрэ израил дзэкӏолӏхэмрэ дин шъуашэ горэ яӏагъ, ау Тхьэу щыӏэм ащ пэблагъэ уишӏырэп. Саулрэ ащ идзэкӏолӏхэмрэ Тхьэр зэрэщыӏэри, ар зэрэзыри, ар зэрэкӏочӏэшхори, лъэкӏыныгъэшхо зэриӏэри ашӏэщтыгъэми, джа шӏэныгъэу яӏэм ахэр Голиат щиухъумагъэхэп. Ау ар дэдэм Даут Тхьэу щыӏэм пэблэгъагъ, гупсэныгъэ ӏашӏуныгъэ дыриӏэу фэӏорышӏэщтыгъэ. Даут Тхьэм игъэгугъэныгъэхэр ышӏошъ хъупэщтыгъэхэти, Голиат щыщынагъэп. Джыдэдэм къытэдэӏухэу тыкъызэхэзыххэрэр, хэта нахьыбэу шъо шъугу рихьырэр, Даута хьауми Саулрэ идзэкӏолӏхэмрэ ара? Тхьэу щыӏэр шъошӏа шъо, хьауми ащ ехьылӏагъэу зыгорэхэр зэхэшъухыгъэхэ къодыя? Тхьэу шӏулъэгъу закӏэм гупсэныгъэ зэфыщытыкӏэхэр дышъуиӏэнхэу шъуиамал къехьа, хьауми дин гъушъэм шъутетэу шъузэрэщыӏэшъоу шъопсэуа? Даут Тхьэм дыриӏэгъэ зэфыщытыкӏэхэм ӏашӏуныгъэ зэрахэлъыгъэм ишыхьат Зиусхьаныр сэ сиӏахъо зыфиӏорэ ятӏокӏынэрэ тӏурэ тхьэщытхъу орэдэу зэхилъхьагъэр, Зиусхьаныр сиӏахъо, сэ зыми сыфэныкъощтэп. Хьадэгъум иныбжьыкъу хъуатэ сыдэхьагъэми, сыщыщынэнэп ем, о укъыскӏыгъушъ. Ныбджэгъухэр, джаущтэу Тятэ лъапӏэ тыкъызхэкӏыгъэ тыныхэм анахьышӏоу къытфэгумэкӏы, ишӏулъэгъу мыкӏодыжь тыхэтэу тыкъырещэкӏы. Тхьэм уелъэӏу хъумэ, зыгъэцӏыкӏу. Уитхьэлъэӏухэр къызэхехых, ори укъелъэӏу. Пэгагъэ пхэмылъэу Тхьэм елъэӏу, узфелъэӏурэр Тхьэм къыпфишӏэщт. Умыӏо ситхьэлъэӏу Тхьэм зэхихыгъэп, уелъэӏу зэхъум нахьышӏур пшӏагъэп. Орыкӏэ нахьышӏур Тхьэм ешӏэ, умыӏо ситхьэлъэӏу Тхьэм зэхихыгъэп. Зэкӏэ уитхьэлъэӏу Ащ зэхихыгъ, нахьышӏумкӏэ ар о фэгупшысагъ. Узфелъэӏугъэр уимыщыкӏагъэу ылъытагъ, ащ пай джэуап къыуимытыжьыгъэу къыпшӏошӏыгъ. Тхьэм иджэуап о зэхэмыхыгъ, ау къыпфимышӏагъэр къэплъэгъугъ. Ащ пае Тхьэм елъэӏу, ежь зэрэшӏоигъоу уилъэӏу хъунэу. Джащыгъум Тхьэм егъэпсы ежь зэрэшӏоигъоу. Уищыкӏагъэр зэкӏэ Тхьэм къыуеты, зишӏуагъэ къэмыкӏощт тхьэлъэӏур ӏуегъэкӏоты. Угупшысэнэу Тхьэр къыппэгъокӏы, уищыкӏагъэри уимыщыкӏагъэри зэхыуегъэшӏыкӏы. Ащ пай Тхьэм ренэу щытхъу фэшӏ, узгъэгузэжъощт ӏофыр ащ пшъхьащихыгъ, гушӏуагъокӏэ зэкӏэри пфызэблихъугъ, щытхъур зие Тхьэшхом о узэблихъугъ. Ныбджэгъухэр, радио къэтынэу Шъыпкъэм игъогу зыфиӏорэм шъузэредэӏурэр шъугу къэтэгъэкӏыжьы. Сыд фэдэ зэфыщытыкӏэха Тхьэм шъо дышъуиӏэхэр? Ар шъуиӏахъоу зэрэщытым фэдэу шъошӏа? Даут зэриӏуагъэм фэдэу Тхьэм иунэшхо егъашӏэм шъузэрэщыпсэущтым шъуицыхьэ телъа? Даут джащ фэдэ гугъэ пытэ иӏагъ, сыда пӏомэ Тхьэм гупсэныгъэкӏэ кӏыгъугъ. Ащ ишӏошъхъуныгъэ лъапсэу зытетыгъэр цӏыфым къыӏогъэ гущыӏэхэр арэп, Тхьэу зисабыйхэр гум изымынэжьырэм игущыӏэ нахь. Тхьэм пае зэхилъхьэгъэ щытхъу орэдым ар къыщеӏо, Зиусхьаныр сэ синэфын, сикъэгъэнэжьакӏу, хэта сызщыщынэщтыр? Зиусхьаныр сищыӏэныгъэ икъэухъумапӏ, хэт щынагъо зыфысиӏэщтыр? Ныбджэгъухэр, непи Даут тхьэлӏыкӏом икъэбар лъэтэгъэкӏуатэ. Тхьэм ар Израилым иятӏонэрэ пачъыхьанэу къызэрэхихыгъэри, филист пелыуанэу Голиат зэрэтекӏуагъэри мыщ ыпэкӏэ шъузэдэӏугъэ къэтынитӏум ащызэхэшъухыгъ. Даут Тхьэм къахихыныр зытехъухьагъэр Тхьэм игущыӏэ, Апостолхэм ӏофэу ашӏагъэхэр зыфиӏорэм къытеӏо. Ищай ыкъоу Даут сыгу зэӏурэ цӏыфэу къэзгъотыгъ, сэ сызыфаехэр зэкӏэ ащ ыгъэцэкӏэщтых. Тхылъэу Апэрэ Самуел зыфиӏорэм Израилым иапэрэ пачъыхьэу Саул ычӏыпӏэ пачъыхьагъум техьэгъэ Даут икъэбар тыщегъэгъуазэ. Даут филист бэнакӏом текӏуагъэу къагъэзэжьыгъэу къэкӏожьхэ зэхъум, бзылъфыгъэхэр орэдхэр къаӏохэзэ къашъохэзэ, пачъыхьэу Саул Израилым икъэлэ пстэумэ къащыпэгъокӏыгъэх, ищытхъу аӏозэ, гушӏогъошхо хэлъэу шъонтӏрыпхэмрэ нэмыкӏ пщынэ ӏэмэ-псымэ зэфэшъхьафхэмрэ къяощтыгъэх. Орэдхэр къэзыӏозэ къашъощтыгъэ бзылъфыгъэхэр къыхэкуукӏыщтыгъэх, Саул нэбгырэ минхэм атекӏуагъэмэ, Даут нэбгырэ минипшӏхэм атекӏуагъ. Саул ащ лъэшэу къыгъэгубжыгъ, зэхихыгъэхэр имыгуапэу ыгукӏэ зэриӏожьыгъ, Даут минипшӏхэр ратхи, сэ минхэр къысапэсыгъэмэ, пачъыхьагъур ары ныӏэп джы ар зыщыкӏэжьырэр. А мафэм къыщегъэжьагъэу Саул цыхьэ ымышӏэу Даут лъыплъэщтыгъ. Арышъ, израил цӏыфхэм Даут шӏу зэралъэгъущтыгъэр Тхьэм игущыӏэ къеушыхьаты. Ау Саул пачъыхьэм ыгукӏэ Даут фэлъэгъущтыгъэп, ар зэриукӏыщтым игупшысэ зыӏэкӏиубытагъэу хэтыгъ. Джащ къыхэкӏэу гъусэ къыфэхъугъэхэ нэбгырэ шъиплӏыми ежь Даути шъоф нэкӏым зыщагъэбылъыщтыгъэ. Даут къыубытынышъ ыукӏыным пае Саул ымышӏэжьыгъэ щыӏэп, ау Зиусхьаныр ипый кӏыгъугъэти, игухэлъ къыдэхъущтыгъэп. Саул изэраркӏэ Даут къиныбэ зэпичын фаеу хъугъэ, игъусэхэмрэ ежьыррэ илъэсие загъэбылъэу хэтыгъэх. Ныбджэгъухэр, Тхьэр шӏу зылъэгъоу ащ ищынагъо ит цӏыфыр Тхьэм къызэриухъумэрэм ищыс Саулрэ Даутрэ язэфыщытыкӏэхэм ахэтлъагъорэр. Зыгукӏэ тыкъэзгъэшӏыгъэм пэблагъэу ащ шӏолӏыкӏырэр Зиусхьанэу Тхьэм пытэу къеухъумэ. Тхьэм ишӏулъэгъу, Тхьэм ишӏулъэгъу, сыдэу ина, сыдэу къабза, сыдэу гъунэнчъа Тхьэм ишӏулъэгъу! Теухъумэ, типсэкӏодшӏагъэхэр тфегъэгъу. Гукӏэгъушхо ащ къытфыриӏ, ынаӏэ лъэш дэдэу тэ къыттет. Сыд шӏушӏагъа ащ пае тэ тиӏагъэр, Тхьэшхор шӏу закӏэу щыт. Тпсэ цӏыкӏухэр Тхьэм къыригъэхыгъ, къытхилъхьэхи ахэр тыкъыгъэхъугъ. Ынаӏэ къыттетэу ащ тыкъырещэкӏ, ишӏулъэгъу инкӏэ тэ тызэрещ. Ичэщи имафи Тхьэр тэ къытлъэплъэ, ичэщи имафи тшӏэрэр къелъытэ. ӏофэу зетфэхэр еуплъэкӏу, ыдэжь тыкӏожьмэ къытпигъохыщтыр зэрегъэкӏу. Пчыхьапӏэм тыхэты фэдэу тыкъекӏокӏы, Тхьэм тыкъыгъэкӏуагъэшъ ыдэжь тещэжьы. Тыдрэ чӏыпӏэ ащ тихьащта, къытпигъохыщтыр сыдым фэдэщта? Тятэу лъапӏэм зэкӏэри къытпигъохыжьыщт, тшӏагъи тӏуагъи пстэури зэгъусэщт. Тыдэ тыкӏощт, сыд къытэхъулӏэщт, шӏошъхъуныгъэм шӏугъэр игъусэу зедгъэлъэгъущт. Ныбджэгъухэр, радио къэтынэу Шъыпкъэм игъогу зыфиӏорэм шъуедэӏу. Ыпшъэкӏэ къызэрэтӏуагъэу, Саул пачъыхьэм Даут ылъэгъу мыхъущтыгъэми, адрэм ыгу илъыгъэр нэмыкӏ. Сыда адэ зыукӏ шӏоигъоу ыуж итыгъэ Саул ымылъэгъун фэмылъэкӏыныр зытехъухьэщтыгъэр? Даут Зиусхьаныр зыфаем тетыгъ. Тхьэм игущыӏэ апостол Иуан апэрэ тхылъэу ытхыгъэм зэритэу, Силъапӏэхэр, шӏу тызэрэжъугъэлъэгъу, сыда пӏомэ шӏулъэгъуныгъэр Тхьэм ыдэжь къекӏышъ ары. Хэти шӏулъэгъуныгъэ зыгу илъыр Тхьэм ибын ыкӏи Тхьэр ешӏэ. Шӏулъэгъуныгъэ зыгу имылъым Тхьэр ышӏэрэп, сыда пӏомэ Тхьэр шӏулъэгъуныгъэу щыт. Тхьэм ыпэрапшӏэу тэ, шӏу тызэрилъэгъугъэм пае, тэ тыгухэми шӏулъэгъуныгъэ арылъ. Зыгорэм Тхьэр шӏу сэлъэгъу еӏо пэтми, ыш ыуджэгъумэ, ар пцӏыус, сыда пӏомэ ышэу нэкӏэ ылъэгъурэр шӏу зымылъэгъурэм нэкӏэ ымылъэгъугъэ Тхьэр шӏу ылъэгъун ылъэкӏыщтэп. Даут ыгу Саулкӏэ шӏулъэгъу зэрилъыгъэр Тхьэм игущыӏэ тхылъэу Апэрэ Самуел зыфиӏорэм къеӏуатэ. Етӏанэ Даут а чӏыпӏэр къыбгыни, зэкӏолӏэгъуаеу щыт къушъхьэлъэ чӏыпӏэу ӏэнгъэдый щыӏагъ. Саул филистхэм язауи къызегъэзэжьым, Даут зэкӏолӏэгъуаеу щыт къушъхьэлъэ чӏыпӏэу ӏэнгъэдый щыӏ аӏуи къэбар къынагъэсыгъ. Арти, зэрэ Израилэу ис хъулъфыгъэмэ анахь кӏочӏэшхоу нэбгырэ минищ зэригъэгъуси, Даутрэ ащ кӏыгъухэмрэ къыгъотынхэу пчэн ӏэлхэм якъушъхьэ пцӏанэкӏэ заджэхэрэм Саул кӏуагъэ. Кӏохэзэ гъогу напцэм ӏутыгъэ чэтым дэжь къызыщэуцухэм, Саул щагу щикӏынэу гъочӏэгъым чӏэхьагъ. Даутрэ игъусэхэмрэ а гъочӏэгъым ыпхачӏэ зыщагъэбылъыщтыгъэ. Арти игъусэхэр Даут къеӏушъэшъагъэх. Уипый сэ пӏэ къислъхьанышъ узфаер ащ епшӏэщт къызэрэуиӏогъагъэм фэдэу уиӏоф Зиусхьаным къыригъэкӏыгъ. Даут къэтэджи, цӏыкӏу-цӏыкӏоу Саул ищыгъын кӏыӏутелъ ыӏэпакӏэ къыпигъэчъыгъ. Саул ищыгъын ӏэпакӏэ къызэрэпигъэчъыгъэм Даут ыгу къыгъэлъэпэрэпагъ. Арти игъусэхэм ариӏуагъ, Тилӏышъхьэ пащэ, Зиусхьаным пачъыхьанэу къахихыгъэм сӏэ тесщаемэ, Зиусхьаным къысфигъэгъунэп, сыда пӏомэ ар Зиусхьаным пачъыхьанэу къахихыгъ. Даут игущыӏэхэмкӏэ игъусэхэр ыгъэӏасэхи, ахэр Саул тыригъэбэнагъэхэп. Ныбджэгъухэр, Тхьэм ишӏулъэгъуныгъэ зыгу илъыр зэрэзекӏон фаем ищыс Даутэ мы чӏыпӏэм къыщигъэлъагъорэр. Скӏуачӏэ зыхэлъыр Оры, Зиусхьан, лъэшэу згъэлъапӏэрэр Оры, Зиусхьан. Кӏэ симыӏэу сэ зыслъытэжьыгъ, ау О инэу сыкъэпӏэтыжьыгъ. Сычъыеу сыщылъми укъысшъхьащыт, шӏу дэдэ О сыолъэгъу. Лъэкӏэу симыӏэри О къэолъэгъу, ренэу уигукӏэгъу сэ къысшъхьащыт. Кӏуачӏэ сиӏэп сэӏошъ, сетӏысэхы, сызщыкӏэрэ кӏуачӏэр о къысхэолъхьэ. Сашъхьагъ уитэу сыкъеощэкӏ, сигущыӏэхэми къяот кӏочӏакӏэ. Сэ къэсымыӏошъущтыр сыгум къиолъхьэ, сымышӏэрэ пчъагъи сэогъашӏэ, Зиусхьан. Шӏэныгъэ симыӏэу сыщытыгъэми, зэкӏэмкӏи О сыбгъэкӏэрэкӏагъ. Щытхъур, щытхъур Оуий, Зиусхьан! Шэйтаным утекӏуи сыкъэбгъэнэжьыгъ, пкӏэ симыӏэу дунаим сытемытын, усигъусэшъ джы сымыгумэкӏын. Хьылъэ зытелъхэр ары гумэкӏ хэтыхэр, джахэр ары узым зэлъикӏугъэхэр. Сышъолъэӏу, Исус зыфэжъугъаз, гумэкӏ пстэури ащ шъутырихыщт. Гъогу псынкӏэр къышъуфыӏуихын, инэфынэ шъукъабзэу шъухищэн. Шъуигъэлъэгъущтыр Исус шъугу рихьын, шъуипсэкӏодхэри Исус шъутырихын. Ныбджэгъухэр, радио къэтынэу Шъыпкъэм игъогу зыфиӏорэм шъузэредэӏурэр шъугу къэтэгъэкӏыжьы. Саулрэ Даутрэ къафэдгъэзэжьын. Саул къэтэджыжьи гъочӏэгъым къычӏэкӏыжьи гъогум къытехьажьыгъ. Ащ ыуж Даути къэтэджи гъочӏэгъым къычӏэкӏи Саул кӏэлъыджэжьыгъ. Сизиусхьанэу пачъыхьэр! Саул къызызэплъэкӏым, Даут ынэӏу егъэзыхыгъэу чӏыгум зытыридзи шъхьащэ къыфишӏыгъ. Даут Саул риӏуагъ, Даут гухьагужъ къыфыриӏ къыозыӏорэм сыда узкӏядэӏурэр? Мары непэ плъэгъугъэ, гъочӏэгъым укъызчӏэхьэм, Зиусхьаным сӏэ укъызэрэрилъхьэгъагъэр. Усыукӏынэуи къысаӏогъагъ, ау псэоу укъэзгъэнэжьыгъ. Сэр-сэрэу зэсӏожьыгъ, Тилӏышъхьэ пащэ сӏэ тесщэенэп, сыда пӏомэ Зиусхьаным ар пачъыхьанэу къахихыгъ. Тят, уищыгъын ӏэпакӏэу къыпысыупкӏыгъэр зэрэсӏыгъыр олъэгъуба? Ау усыукӏыгъэп. Сыгу бзэджагъэ зэримылъри, мыхъун зэрэсымышӏагъэри зэгъашӏэ, пшӏошъи гъэхъу. О зэрар пфэхъунэу зыпари сшӏагъэп, ау о спсэ хэпхынэу гухэлъ зыфэпшӏыжьыгъэу сауж уит. Арышъ, сэрми орми зафэр Зиусхьаным зэхифын, къинэу о сэбгъэлъэгъугъэр Зиусхьаным уигъэпщыныжьын, ау сӏэ къыптесщэещтэп. Ижъырэ къэбарыжъым зэрэхэлъэу, хабзэ зыхэмылъхэр ары хэбзэнчъагъэр къызпыкӏырэр. Ау сэ сӏэ къыптесщэещтэп. Хэта Израилым ипачъыхьэ зэзэощтыр? Хэта зыуж уитыр? Сэ сауж уитынри хьэ лӏагъэм, бжыдзэ закъом ауж уитынри зэфэдэ. Зиусхьаныр хьыкум орэхъу, орми сэрми зафэр Ащ зэхифын. Сиӏоф Ар хэплъэнышъ къызэхифыщт, ори сыпщиухъумэщт. Саул фэгъэзагъэу Даут къыӏощтыр къызеухым, Саул къыӏуагъ, О умакъа зэхэсхырэр, сикӏалэу Даут? Саул ымакъэ нахь лъэш къэхъуи къэгъыгъ. Етӏанэ ащ Даут риӏуагъ, Сэщ нахьи о унахь заф, сыда пӏомэ шӏукӏэ укъыспэгъокӏыгъ, сэ къыппэзгъохыгъэр бзэджагъ, Зиусхьаным пӏэ сыкъызырелъхьэм, сэщ пае гукӏэгъушхоу къызхэбгъэфагъэмкӏэ непэ ар о къэуушыхьатыгъ, сыуукӏыгъэп. Хэта зипый къызӏэкӏэхьэгъахэу шӏукӏэ ар зытӏупщыжьыщтыгъэр? Непэ о сэ къысфэпшӏагъэм ипэгъокӏэу Зиусхьаным шӏу къыпферэшӏэжь. Ныбджэгъухэр, Израилым иапэрэ пачъыхьэу Саулрэ ащ ыуж Тхьэм пачъыхьагъум тыригъэхьэгъэ Даутрэ якъэбар непи лъэтэгъэкӏуатэ. Мыщ ыпэрэ къэтыным зэрэщызэхэшъухыгъагъэмкӏэ, Саул Даут фэмылъэгъоу, ар ыукӏ шӏоигъоу ыуж итыгъ. Даут гъусэхэр иӏэхэу гъочӏэгъхэм защигъэбылъщтыгъэ. Чэзыу-чэзыукӏэ Саул Даут лъежьэщтыгъэ. Джаущтэу илъэсие къырифэкӏыгъ. Ау Тхьэм Даут Саул ӏэкӏигъахьэщтыгъэп. Аужыпкъэм Саул ыпэкӏэ ыдзыгъэ мыжъом ӏукӏэжьыгъ. Ыужкӏэ ащ къехъулӏагъэр тхылъэу Апэрэ Самуел зыфиӏорэм къеӏуатэ. Джащ фэдизым филистхэр Израилым къезэуагъэх. Филистхэм защаухъумэнэу израилылӏмэ къыкӏатхъужьыгъэти, къушъхьэу Гъылбэуаӏ къыщызэхакъутагъэх. Филистхэр Саулрэ ыкъохэмрэ къакӏэхьагъэх, Саули, икӏалэхэу Ионатани, Абинадауи, Мылкъэшыуаӏи филистхэм аукӏыгъэх. Саул пэшӏуекӏорэ заор пхъэшагъэ, щэбзащэхэмкӏэ охэрэм щабзэхэр къытырагъафэхи, хьылъэу ар къызэхауӏухьагъ. Арти Саул иашъоджэнэзехьэ риӏуагъ, Сунэт амышӏыгъэхэр къакӏохэу, самыукӏэу, къызырэмыджэгуфэхэкӏэ, уичатэ къихи сылӏ. Ау иашъоджэнэзехьэ лъэшэу щыщынэщтыгъэти, ащ фэягъэп. Арти Саул ежь ичатэ къырихи, ащ зытыридзэжьыгъ. Ныбджэгъухэр, Тхьэу Шъхьащэфыжьэу Исус къытфэзгъэкӏуагъэм цӏыф пэпчъ къегъэхъушъ, хэти ыӏорэми ышӏэрэми, зэгупшысэрэми тэ зэрэтымышӏэу ащыгъуаз. Бзаджэр зышӏэрэм ар зыми къыримыгъэлъэгъу шӏоигъоу шъэфэу мэзекӏоми, Тхьэм зэпстэури къелъэгъушъ, ӏиман къэмыхьыжьмэ, пачъыхьэу Саул фэдэу ышӏагъэм ипэгъокӏ ӏокӏэжьы. Шъумычъыеу шъо шъусакъ, щэӏагъэ лъэшэу зижъугъаӏ. Шэйтаныр тауж итэу къекӏокӏ, гъохъорэ аслъанэу ар къытпэгъокӏ. ӏаеу щыӏэр ащ ыжэ къыдэкӏ, Тызэхицунтхъы шӏоигъоу къыддырекӏокӏ. ӏэягъэу щыӏэ пстэури къытеӏокӏ, тыхигъэукъо шӏоигъоу къыдыречъэкӏ. Шъыпкъэм ибырыпх къызэтщэкӏыщт, шъыпкъагъэу Тхьэм фытиӏэр тишъошэщт. Тхьэм ымакъэ дгъэӏунэу тыхьазырышъ, шъыпкъагъэу фытиӏэр цуакъэу зыщытлъэщт. Шӏошъхъуныгъэри мэӏум фэдэу къэтӏэтыщт, шэйтаным къытӏупщырэ щэм ар пэдгъохыщт. Тхьэу тыкъэзгъэнэжьырэм ищытхъу зедгъэӏэтыщт, Псэ Лъапӏэу къытитыгъэр сэшхо папкӏэу тӏэтыщт. А сэшхор Тхьэм игущыӏ, Тхьэм Псэ Лъапӏэкӏи Тхьэм телъэӏущт, темызэщэу ыпашъхьэ титыщт, титхьэлъэӏухэри ащ къызэхихыщт. Ныбджэгъухэр, радио къэтынэу Шъыпкъэм игъогу зыфиӏорэм шъукъызэредэӏурэм пае ти Зиусхьанэу Тхьэм щытхъушхо фэтэшӏы. Джащ тетэу израилхэмрэ филистхэмрэ зыщызэзэогъэхэ мафэм Саул пачъыхьэмрэ ащ икъуищрэ хэкӏодагъэх. Тхьэм къызэриӏуагъэм тетэу Саул къытекӏыгъэхэр зэкӏэ зы къэмынэу аукӏыгъэх. Тхьэм игущыӏэ тхылъэу Апэрэ Самуел зыфиӏорэм къызэриӏуатэрэмкӏэ, Тхьэм Израил пачъыхьагъур Даут ыӏэ рилъхьагъ. Даут шъыпкъэныгъэр шӏу зылъэгъурэ, мызэфагъэр зыфэмылъэгъурэ пачъыхьэу щытыгъ. Ыгукӏэ Зиусхьанэу Тхьэр шӏу ылъэгъущтыгъ. Даут игупшысэ пстэумэ апэ итыгъэхэр Тхьэм игущыӏэрэ ащ ищытхъурэ. Пачъыхьагъум зэрэтехьэу, апэ дэдэ ышӏэнэу ар зыфэягъэр чэтэнгъэӏэгъэ лъапӏэмрэ пхъонтэ лъапӏэмрэ Ерусэлэм зэригъэкощыжьынхэр ары. Ерусэлэм Израилым икъэлэ шъхьаӏэу хъугъэти, Даут ащ чэтэнгъэӏэгъэ лъапӏэмрэ къурмэншӏыпӏэмрэ дигъэуцонхэу фэягъ. Даут Тхьэм щытхъу зыщыфашӏырэ чэтэнгъэӏэгъэ лъапӏэр Ерусэлэм загъэкощыжьым ыуж Тхьэм шъхьащэ щыфэшӏыгъэным пае Тхьэм и Унэ аригъэшӏынэу рихъухьэщтыгъэ. Зыфэягъэр пхъонтэ лъапӏэр ащ чӏаригъэуцонышъ, псэкӏод зышӏыгъэхэм япсэкӏод къафэгъуным пае къурмэныпхъэу къащагъэхэр Тхьэм ыпашъхьэ ащ щырагъэуцонхэр ары. Ежь нэмыкӏхэри Тхьэм пае унэ ашӏынэу зэрэфэягъэхэр Зиусхьаным Даут къыриӏуагъ. Ау егъашӏэм щытынэу Тхьэм Даут пачъыхьагъу фигъэуцунэу ыӏуи къызэригъэгугъагъэм ехьылӏагъэу тхылъэу Ятӏонэрэ Самуел зыфиӏорэм ит. Къэбгъэшӏэнэу щытыр къэбгъэшӏагъэу, уятэхэр зыдэщыӏэм зыбгъэзэжькӏэ, къыппыкӏыгъэу, уаужкӏэ псэущтыр къэзгъэтэджыжьыщт, ипачъыхьагъу згъэпытэщт. Джары сэ сцӏэ пае унэ зыгъэуцущтыр, ащ ипачъыхьагъу егъашӏэм сэ щызгъэӏэщт. Сэ ащ сырятэщт, ежь сэ сикӏэлэщт. Псэкӏод зишӏэкӏэ, цӏыфыр зэрагъасэ хабзэу чырэ ӏэкӏэрэ сыпыухьащт, цӏыфхэр къезгъаохэзэ ифэшъуашэр езгъэгъотыщт. Ау ощ пае щызгъэзыий, Саул сигукӏэгъу зэрэхэсыныгъэм фэдэу ар хэсыныщтэп. Уиунагъуи уипачъыхьагъуи сапашъхьэ егъашӏэм итыщтых. уитетыгъуи егъашӏэм къызэщыкъощтэп. Ныбджэгъухэр, Даут пачъыхьэм фэдэу Тхьэм пае шъыпкъэныгъэр шӏу зэбгъэлъэгъоу, шъыпкъэм тетэу ущыӏэмэ, Тятэ лъапӏэм шӏогъабэ къызэрэпфишӏэщтым уеджэнджэшынэу щытэп. Шъыпкъагъэ зиӏэ цӏыф гори щыӏэп, зэхэшӏыкӏыныгъэ зиӏэ цӏыфи щыӏэп, Тхьэм игъогу лъыхъурэ цӏыфи щыӏэп, шӏу зышӏэрэ цӏыф гори щыӏэп. Зэкӏэ Тхьэм игъогу текӏыгъэх, абзэгукӏэ цӏыфхэр агъапцӏэх, ахъщэ къэгъэхъэным зыӏэкӏиубытагъэх, блэм ищэнаути абзэгумэ ателъ. Мыкӏосэрэ машӏом мэстыхэшъ хэтых, агухэр зэкӏэплъыхьэу емыкӏум хэтых, ашӏэрэр къагурымыӏоу емыкӏум зэлъикӏугъэх, цӏыфы зэрагъэунэхъуным етӏупщыгъо лъэчъэх. Зэзэгъыныгъэм игъогу ашӏэрэп, Тхьэм ищынагъуи агухэм арылъэп, хъонэным идыджи ажэмэ адиз, жъалымагъэр агумэ арыз. Джэнчыдзхэр, ӏазэхэр, шхъуахьышӏэхэр, шъузтет гъогу пхэнджым псынкӏэу шъукъытекӏ. Исус лъапӏэм шъунэӏухэр фэжъугъаз, шъукъыгъэнэжьынэу Ащ зыфэжъугъаз. Пцӏыусынри зэхэшъунэжь, жъалымагъэкӏэ ахъщэр къэшъумыгъахъ, шъуибын-унагъохэм шъуягупшысэжь, шэйтан гъэпцӏакӏом зешъумыгъэунэхъу. Исус лъапӏэ, Исус ины, зыкъыфэжъугъэзэжьи, шъуиукъэбзыжьыщт, псэкӏодэу шъушӏагъэр Ащ шъутырихыщт, джэнэт лъапӏэм шъукӏигъэгушӏущт. Ныбджэгъухэр, радио къэтынэу Шъыпкъэм игъогу зыфиӏорэм шъузэредэӏурэр шъугу къэтэгъэкӏыжьы. Тхьэм Даут ӏуагъэу къыдишӏыгъэр зыфэдэр къыжъугурыӏуагъа? Цӏыф акъылкӏэ къыбгурыӏон умылъэкӏынэу гъэгугъэныгъэшхо къыритыгъ. Тхьэм Даут къыриӏуагъ, Уиунагъуи уипачъыхьагъуи сапашъхьэ егъашӏэм итыщтых, уитетыгъуи егъашӏэм къызэщыкъощтэп. Ар сыд щыща, Даут ипачъыхьэ тахътэ егъашӏэм щытынэуи? Сыдэущтэу ар хъущта? Даут цӏыф къызэрыкӏоу егъэшӏэрэ тетыгъо сыдэущтэу иӏэн ылъэкӏыщтыгъа? Джэуапыр мыщ фэд, Тхьэм ар къызэригъэгугъагъэр къытекӏыгъэмэ ащыщ горэм егъэшӏэрэ тетыгъор зэрэритыщтыр ары. А цӏыфыр Даут ипачъыхьэ лӏакъо къытекӏынышъ, чӏыгуми уашъоми ащыпачъыхьанэу фитныгъэ иӏэу хъущт. Ащ пачъыхьэмэ япачъыхьэкӏэ, зиусхьанхэм язиусхьанкӏэ, дунаим ипачъыхьэ ыкъокӏэ еджэщтых. Даут къытекӏыгъэхэм ащыщ горэм егъэшӏэрэ тетыгъор ыгъэуцунэу фитныгъэ ратыгъэу шъошӏа? Хэта дунаим иӏофхэр зыщаӏощт мафэм Адам къытекӏыгъэхэм хьыкум атезышӏыхьащтыри, егъэшӏэрэу тетыгъор зыӏыгъыщтыри? Ар шъхьэщэфыжьэу, уашъомэ япачъыхьэу, Даут къытекӏыгъэхэм ащыщ пшъашъэм къыхэкӏыгъэр ары. А пачъыхьэм ехьылӏагъэу Тхьэм игущыӏэ апостол Павел шӏошъхъуныгъэ зиӏэхэу Филипп къалэм дэсхэм тхылъэу афитхыгъэм ит. Арышъ, Тхьэм ар ыгъэини, цӏэ пстэуми анахь цӏэшхор къыритыгъ. Даут ежь илӏакъо къыхэкӏыгъэхэм къатекӏыгъэу шъхьащэфыжь къыгъэкӏонэу Тхьэм гухэлъ зэриӏэр къызыгурэӏом, лъэгонджэмышъхьэу етӏысэхи Тхьэм щытхъу фишӏыгъ, Сыхэт сэ, Зиусхьанэу Тхьэр, сиунагъуи зыщыщыр сыд, ащ фэдизым нэсэу сызлъыпщэным пае? Ар имыкъунэу о плъытагъэ, Зиусхьанэу Тхьэр, уиӏумэт иунагъо къырыкӏощтым икъэбар къэбгъэӏугъ. Аущтэу зэрэхъущтыр сэ цӏыфым къэсэогъашӏэ, Зиусхьанэу Тхьэр. Сыдрэмкӏи о, Зиусхьанэу Тхьэр, уапшъэ кӏошъун щыӏэп. Сыда пӏомэ ощ нэмыкӏ зэрэщымыӏэми, ощ фэдэ хъунэу Тхьэ зэрэщымыӏэми икъэбар тэ сыдигъуи зэхэтхыщтыгъэ. Арышъ, Зиусхьанэу Тхьэр, оры Тхьэр, о пӏорэр шъыпкъэ, оры ащ фэдэ къэбарышӏур уиӏумэт къыфыхэзыщыгъэр. Егъашӏэм уапашъхьэ итынэу уиӏумэт иунагъо джы щегъэжьагъэу унэшӏу къыщыпфэнэу сыолъэӏу, сыда пӏомэ оры, Зиусхьанэу Тхьэр, а къэбарыр къэзгъэӏугъэр. О уиӏэмыркӏэ уиӏумэт иунагъо егъашӏэм унэшӏу щыфэгъэщт. Джаущтэу Даут ежь къытекӏыгъэхэм егъэшӏэрэ тетыгъор иӏэнэу пачъыхьэ къахихынэу Тхьэм къызэригъэгугъагъэм пае, ащ рэзэныгъэ фишӏыгъ. Тхьэм ыӏуагъэр зэригъэцэкӏэжьыгъэм шыхьат фэхъу тхылъэу Къэбарышӏур Лука къызэриӏотагъэр. Къэбар гушӏогъошхо къышъосӏощт, шъумыкӏодэу шъукъэзгъэнэжьыщтыр Даут икъалэ непэ къыщыхъугъ, Зиусхьанэу Христос ары. Ары, Даут илъэпкъ къыхэкӏыгъэу пачъыхьэ къыгъэхъунэу Тхьэм зыфиӏуагъэр къэхъугъ. Зэрэдунаеу хьыкум заф зишӏыщт мэфэ щынагъом ежэу мы уахътэм ар уашъом щыӏ. Тхьэм Даутэ къызэригъэгугъэгъагъэр зэрэшъыпкъэр джа мафэм цӏыф пэпчъ ыгъэунэфыщт. А мафэм аӏощт, Ти Зиусхьанрэ ежьым и Христосрэ мы дунаем тетыгъошхо фыряӏэ хъугъэ, Тхьэр ары егъашӏэм тетыгъошхор зиӏэщтыр.